Zě dó aga, mi nú ma zé hwɛndomɛnú mǐtɔn lɛ́ɛ dó aga. Zě dó aga, mi nú ma zé akɔ mǐtɔn lɛ́ɛ dó aga. Zě dó aga, mi nú ma zé hansinɔ mǐtɔn lɛ́ɛ dó aga. Ɖo xóɖɔnúwɛkɛtɛn Kútɔ́nu tɔn jí, 94.3. Azǎngagbe lɛ́ɛ bǐ, bɛ̌ sín gan 8 gbadanu tɔn kpódó adɔ̌ ɖokpó ɔ́ mɛ xɛ slanɔví lɛ́ɛ kpó. Mi ná se akɔ mitɔn lɛ́ɛ, nǔ e vɛ́ mǐ é, nǔ e mi ma ná ɖu ǎ é, nǔ e mi ma ná wa ǎ é, lě e è nɔ mlá akɔ gbɔn é ɔ́, mǐ ná gba jɛ mɛ nú mi cóbó ná nɔ lɛ́ yí hansinɔ nú mi. Mi ná yí hansinɔ lɛ́ɛ nú mi, bɔ nǔ e han yětɔn lɛ́ɛ hɛn, nǔnywɛ́ e ɖo han ɖokpó ɖokpó mɛ é ɔ́, è nǎ nɔ gba jɛ mɛ tɔn, bó ná nɔ tínmɛ mi, bɔ mǐ ná tunwun xókwín e ɖo han ɖokpó ɖokpó mɛ é, bɔ mǐ ka nɔ hun kan nú mi lɔ mɔ̌, bɔ mi lɔ ná nɔ kɛ nu dó nǔ wa ɔ́ mɛ, bɔ mi lɔ ɔ́, mi ná nɔ ɖɔ: Mlǎ mì ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mlǎ mì ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mlǎ mì ɖɔ hɔ̌nsíví dɔvɔnu. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chou. Zě dó aga ɖo émission e é ná lá mì ǎ. Ava ce yi hun sɛ nú mì. Ɛlɛ ɖo tɔn. Secours. Hein? Akpangba nata. É ná lá mì ǎ. Avɔ lě mi ɖɔ gbé ya. É ɖo axɔ wɛ sí. Bɔ yɔ nukɔn tɔn sɛnsɛn mɔ ti yɛ ɔ́. A ɖo axɔ mɛ. N sa. Émission e é ná lá mì ǎ. Sakpɛ aka, sakpɛ aka, sakpɛ aka, sakpɛ aka, sakpɛ aka, sakpɛ aka, sakpɛ aka. Ama ce yi hun sɛ nú mì e, agbɛ lɛ́ɛ ɖo dɔn. Sa, so, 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 sa. Tenda, tenda. Un ɖe nǔ ɖa bɔ Awɔ́nkí Ɛwingbe kpó Ɛka lɛ́ɛ wɛ ná ɖɔ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn ɖɔ mɛ jlé mɛ ɖé kú dó xwe, lobo kú dó lě hwenu ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ yi gbé. Oo, ayɔnu jɛ hɛn ɔ́, é nɔ jɛ agbáɖá hɛn ǎ mɛ. É glɔ́ amɔ̌ xóxó tɔn ɖě só kɔ mɛ. Nɔ hán ayɔnu káká ɔ́, kó yi agbáɖá nɔ hɛn ǎ mɛ. Énɛ́ funfun tɔn ɖě amɔ̌ ɖo só kɔ. Sla nɔ yi lɔ sɔ́ ci lɔ ɖokpó bó dó din bɔ wá fí mɛ. Bɔ Alájí ŋkɔ cɛ nyí Alájí Mɔnacɔ́. Mɔnacɔ́. Mɔnacɔ́, ka ba kpɔ́n nɔ lɛ gbɛjɛ. A ba kpɔ́n àwọn gbɛjɛ ayi. Sla nɔ gbɛ kan bó ɖo asalamalekun nú ɖokpó ɖokpó mi Alájí. O Alája e ɖo tó jí din lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ ɖɔ asalamalekun yi bó ɖɔ nú jlé o gbogbo yě bǐ ma ɖo jí ɖáɖá jí, ɔ jí ɖáɖá, aɖukpɛ́. Mawu ma sɔ́ lɔn bónú ɖɔ jlá ayɔnu ɔ́, é yi kú tɛnígbe ó mɛ. É ó mɛ. Azǎngagbe. Jǎ nu e mɛ. Azǎngagbe wɛ mǐ ɖe ɖo fí din bɔ gan 8 xo. Gan 8 xo ɔ́, mi ko tunwun ɖɔ jlé nǔ wa mǐtɔn nyí Zě dó aga tɔn é ɔ́, é kɔn wɛ mǐ nɔ wá jínjɔ́n, bɔ xɔ́ntɔn mǐtɔn, vǐ mǐtɔn, vǐ mǐtɔn sú adɔ̌ ɖokpó mɛ xá lɛ́ɛ, Bienvenu kpódó Yasɛ́n Tɔsalanɔ kpó. Yě nɔ húzú kpan nukɔn mi ɖo fí bɔ mǐ nɔ nɔ kɔn lobo nɔ li kó yi ka yi tɔn. Nǔ e mǐ nɔ wa é ɔ́ ɖě ná hwe wɛ ǎ. Égbé ɔ́, mǐ ná yi ajɔ̌gbasá ɔ́ jlá ajɔ̌ nú mi kléwún, ná lɛ́ yí jǒnɔ nú mi, bó ná kɛ nu dó lanmɛ ná nɔ ganjí xó wú. Ée mi ba kpo ɖo fí e mɛ ɖaxó é yi tomɛ kléwún wɛ lo é ka lɛ́ lɛ́ kɔ wá. Mǐ ná lɔn kɔn kpɛɖé ɖo fí din có o mǐ ná. Lɛ́ hɛn yɔ̌yɔ́ lɛ́ɛ wá, yǎyá ɖé lɛ́ɛ wá. Bǐ bó hɛn mɔ yǎyá ɖé lɛ́ɛ wá din bɔ agbaza bǐ ná kéwúnkéwún. Tala ɔ́ súnnu kpó nyɔ̌nu kpó sín ali nu ɔ́, súnnu lɛ́ɛ ya fɔ́n kan ganjí ɔ́, kan énɛ́ xo wɛ mɛ ɖaxó ɖe mɔ̌hunkɔtɔn din bɔ. Nǎ lɛ́ kɔ wá mɛ ɖaxó jí malín malín mɛ din. Mǐ ná yi ajɔ̌gbasá lo lɛ́ kɔ wá mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jí. Hansakpáxwé ɔ́, égbé ɔ́, mi ko tunwun ɖɔ mɛ jlé mɛ ce o malɛ lɛ́ɛ e sín xwe wɛ mǐ ɖo ɖuɖu wɛ bɔ égbé ɔ́, mǐ ná yí jǒnɔ yětɔn kpódó han malɛhan vǐví lɛ́ɛ kpó, bɔ mǐ yi káká o Kétu sín o yɛkan mɛ, lobo yi yí o nǎjínɔ téńgbéjú ɖokpó, bɔ é kpó mǐ kpó ná nɔ xɔsá fí égbé káká bɔ kan ɔ́, é ná nyí xuxotɔ́. Gan 8 mɛ. Amulɔtɔ. Nelly. Nelly. Ɔmɔlɔtɔ, é wɛ é nyí. Bɔ malín malín mɛ din ɔ́, slanɔ, éyɛ́ wɛ ná wá có ná sɔ́ agbáɖá ce lo ná sɔ́ dó lobo ná dó ayɔgbe kpɛɖé xá mi. Ná dó ayɔgbe kpɛɖé xá mi ɖo fí égbé bɔ. Agbogbo ná kiwi. Abi. Lɔkpɔ lɔkpɔ. Létò létò. Dáadáa. A ɖu kpɛ́ nɛ́. Bɔ mǐ ná ɖɔ nú mi ɖɔ mɛ jí lé. Bẹ́ẹ̀ ni. Malín malín mɛ o. Gbe énɛ́ lɛ́ɛ nɔ nyɔ́ se ayɔ gbe ɔ́ mɛ. Mǐ ná dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ mɛ ɖo tó jí lobo ɖo tó xɔ mǐ wɛ sín 94.3 jí hwɛ ɖe din hǔn, Radio Cotonou jí a ɖo tó ɖó mǐ sín ɛnɛ. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n 106.3 Radio Tado FM Káláví tɔn jí hwɛ ɖo tó ɖó mǐ sín ɛnɛ din hǔn tunwun ɖɔ mɛ jí lé. Nǔ wa zědága ɔ́, é zín agete bǐ bɔ mɔ ce jí dɔn ɔ́, Blaise Sakla e ɖo fínɛ́ lobo ɖo fɛn xwe d'é mɛ wɛ. É alɔví nú bɛ́ nyɔ́ ǎ. Égbé din ɔ́, nyi kpó é kpó mǐ ka lɛ́ nɔ kɔn ɖo fí bɔ é ná da ayihún ǎ. Nya e kplá así kɔ nú caméra ɖo fí ɖyɔ̌vǐ ɖɔhun é, Jɔ̌bɔ Cíkpɛ. Éyɛ́ ɔ́, é wɛ nɔ zɔ́n bɔ mi mɔ yɛ ce kpɔ́n ɖo nǔ ɖě lɛ́ɛ yě jí. Fabi Michel l'incontournable ɔ́, é lɔmɔ̌ é ɖo xɔsá fí, bɔ mǐ ná dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ mɛ jí lé mi lɛ́ vɔ́ kú dó xwe se atlala ɔ́, alǎji ce lɛ́ɛ, alǎja ce lɛ́ɛ ná ɖɔ nǔ dó yě bǐ mɛ, alǎji fakafuku ɔ́. Ná dó gbe ní, ná dó gbe ní. Bɔ nɔ lé é ma gbǎɖu ǎ, bó nɔ lɛ́ bǐ yó yɛ lísí lísí ati. Kó yi, o malɛnu ji ya hú mɔ̌ có gbǎɖu ǎ sín. Alǎji malɛxɔ́sú ɔ́ ná yi dó gbe ní mɛ, ná yi dó gbe ní. Alǎji Dawuda Lawal, é wɛ nyɛ dó gbe sɛ́ dó Kómesín, é wɛ nyɛ dó gbe sɛ́ dó ɖo fí o Xɛ́fíví sín yɛkan ɔ́ mɛ dɔn, bó ka yi dó gbe nú Alájà Lisasi Fuseni ɔ́. Fuseni, é wɛ mǐ dó gbe, bó yi dó gbe nú Alájà e nɔ nyí o Kálímá, Kálímá ɔ́ mǐ dó gbe sɛ́ dó ɖo gbɛ kɔn dɔn ɖó é lɔmɔ̌ ɖo tó jí din. Kákpɔ́ temi. Kákpɔ́ temi nɛ́ mɛ. Alájà ɖokpó ɖokpó e, Alájà Laurentine ɔ́, e nyí Kénɔmu ví, ná yi dó gbe nú é lɔ mɛ, bó ka ná dó gbe nú Aláji Sakla wɛ ná nyí din a? Aláji Sakla Jɔ̌bu. Àbí Jɔ̌batu wɛ mǐ ná ɖɔ àbí Saklatu? Nyɔ̌nu lɛ́ɛ wɛ nɔ yí tu mɛ. Nya nɛ́ atajɛ ma cí te ɔ́ sukpɔ́ zoro ta é wɛ è nɔ wú, bɔ zědáganu wa ɔ́, é jínjɔ́n mi sín akété ɖé nɛ́. Mi bló miɖée ɖó bó mǐ lɛ́ɛ mǐ ná nɔ kpɔ́ nú ganxixo 2. Hǔn égbé din ɔ́, mǐ ná yi ajɔ̌gbasá mi tlɔlɔ. Sakla, mǐ yi ajɔ̌gbasá kléwún lo có lɛ́ kɔ wá xɔsá fí se a? Ajɔ̌gbasá. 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 Mi nú ma yi ajɔ̌gbasá nǔ wa zědága tɔn. Mama lɛ́ɛ mi xɔ asíkpɛ́, mi xɔ asíkpɛ́, vǐjítɔ́ lɛ́ɛ mi já wa ló. Tagba e midɛɛ lɛ́ɛ nɔ jɛ ɖaɖu hwenu vǐ lɛ́ɛ tɔn solution tɔn wá. Fɛ́nú e nyɔ́ hú mɔ ɖě ká ɖe a? Aɖǐ e nyí savon pépé François ná xɔ. Jɛ lílɛ́ nú vǐ towe sín kpɛví. Kpɛyɛ kpɛyɛ mɛ káká nú sunzán tɔn. Ah, maman, mais tu as de la visite. C'est pas bébé. Vǐ hwenɛ́nu tɔn gblégblé nú azɔn jɛ gbɛ mɛ ɖíe ǎ é. Savon bɔ è ylɔ́ ɖɔ Pépé Force, bɔ nyɛ bɛ́ lílɛ́ n'i hwenɛ́nu bó lɛ́ n'i nú sunzán 6. Éeǒ, calcium kpé lan tɔn mɛ. É sɔ́ jɛ azɔn ɖě kpɔ́n ǎ. É sɔ́ ɖó zozo ǎ. Nyɛ sɔ́ yi dotóxwé kpán ka sɔ́ xɔ amasinkwín ɖě kpɔ́n ǎ. É jɛ aɖǔ ná wú gbé ɔ́, nyɛ nɔ mɔ aɖǔ ɖo nu tɔn mɛ kpowun wɛ sín. D'ailleurs, vǐvínɔ towe ma ji vǐ din a? É ɖo fí sín, é wɛ xɔ din bó já yi nɛ́. É ɖíe. Ényí a ji vǐ ɔ́ kpɛ́nyɛ́kpɛ́nyɛ́ tɔn ɔ́, bó bɛ́ lilɛ n'i sín gbegbé jí é, sunzán tɔn ɔ́ xó fó. Ényí ɖɔ vǐ ɔ́ é ka zɛ sun tɔn zɛ mɔ̌ có ǎ tun aɖǐ élɔ́ ɔ́, hǔn po ɔ́ we lɛ gbé ja nɛ́. Ama ɖokpó, vǐ ɖokpó wɛ. Mɛxó ná lɛ, yɔkpɔ́ lɔ hɛn ná lɛ, bɔ yɔkpɔ́ ka lilɛ wɛ ɔ́, é nɔ développer nǔnywɛ́ tɔn. Ɖě ɖɛ́ bɔ è dó zogbé jí, a yi pharmacie lɛ́ɛ hǔn, wɛ nɔ ɖɔ Pépé Force. A lɛ́ gbɔn alimentation ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ ɔ́, é lɛ́ fínɛ́ gbawunjo. Aɖǐ ɖě è nɔ ylɔ́ ɖɔ Pépé Force ɔ́, aɖǐ ɖagbe ɖé wɛ aɖǐ lɔ. Tá e ní fɔ́n afɔ́n mlɔ mɔ ɖě mɛ ɖě kpékpé bɔ mɔ to ganjí. Mɛ ɖě un wá mɔ aɖǐ Pépé Force lɔ, lanmɛ ce to dógúndógún bɔ un to ganjí. Pépé Force sín aɖǐ lɔ, aɖǐ ɖagbe ɖé wɛ. Ɖó ɖiɔ un ɖe awǔvɛ́ ɖé mɛ bɔ vǐ ce ɖó xwe 1 da, bó ma ka ɖi zɔn. Bɔ un wá se aɖǐ lɔ sín xlɔ́ ɖe radio, bó bɛ́ ɔ́ sín pharmacie, bó yi xɔ aɖǐ énɛ́, bó jɛ zǐnzán vǐ ce jí. Ado ɖó sun 2 flɛ́n, vǐ ce jɛ sísá jí, é jɛ téjí jí bó jɛ zɔn ɖe jí. Xɔ́ntɔn ce ɖé wɛ xɔ bó zínzán vǐ tɔn. É ɖɔ ná mì ɖɔ ɖɛkpɛ, tɛ́nkpɔ́n bó xɔ bó zán ná vǐ towe. Nyɛ ma tɛ yí xó énɛ́ ɖó xó jɔ xó ɖé. Un ka fɔ́n bó ɖo tukla jɛ ɖó vǐ sín aɖu wú dali. Pé mi nyɛ sú ma bó yi tɛ́n aɖǐ lɔ kpɔ́n. Un wá xɔ ɖokpó, ɖokpó énɛ́ ɖě un xɔ lɔ, ma tɛ zán fó, vǐ lɔ bɛ́ zɔnlin, bó wá ɖu kpó zɛ̌nzɛ̌n. Un to fí ɖi vǐjinámɛtɔ́ wɛ un nyí. Sáswámɛ ná mì. Nǔ e yovó ylɔ́ ɖɔ calcium, é ɖ'é mɛ kpataki. Pépé Force. Aɖǐ e hwlɛ́n vǐ lɛ́ɛ gán é jɛ́n nɛ́. Pour tout renseignement, un seul numéro à pianoter, le 97 29 30 97. Awo, Pépé Force wɛ. Savon Pépé Force wɛ. Nɛ̌ ká gbɔn bɔ un ma yá wǔ tunwun we? Aɖǐ énɛ́ ɔ́, aɖǐ cígán wɛ. Allez, boum, fire! Nɔví ce, a ɖo gbɛ ɖo hôtel Peace and Love kpɔ́n ɖo Káláví hǔn, wǎ má ɖɔ nú we ɖɔ è ko lɛ́ vɔ́ bló ɖó yɔ̌yɔ́ cɔn din, bɔ nyǐkɔ tɔn húzú Complexe Hôtelier La Bonté. Complexe Hôtelier La Bonté. Awo mi ne, chéri ce san wa mɛ ɖe kpɛví ɖé. Hwi mɛ ɖé tíin din ba zɔn hwi ɖokpónɔ, kabǐ a kplá mɛɖé hɛn yonu bɔ mi ná yi gbɔjɛ́ nú ganxixo 2 kabǐ 5 ɖé. Éeǒ, mi ná nɔ fínɛ́ káká bɔ zǎn ná kú, kabǐ mi ná dɔ́ bɔ ayǐ ná hɔ́n. Complexe hôtelier La Bonté, yě ɖó chambre d'hôtel ɖɛɖɛkpɛ lɛ́ɛ. Tomɛ a gosín, kabǐ tomɛ fí ján ɖe, lo ɖo xɔ ɖɛɖɛkpɛ e nǔ bǐ ko sɔgbe ɖ'é mɛ ba wɛ. Yovó ɖɔ appartement, bɔ a nǎ yí bó zán ná zǎn ɖokpó kabǐ azǎn gěgé. Appartement meublé, une chambre salon kpódó deux chambres salon lɛ́ɛ kpó ɖe, bɔ akwɛ́ tɔn e zin gan kpo d'é jí bɔ é ɖo dodɔ nú gannɔkɛn bǐ. É lɛ́ vɔ́ víví nú mì tawun é. Yě lɛ́ vɔ́ ɖó appartement VIP, deux chambres salon agbɔnzɛn ɖé lɛ́ɛ ɖo fínɛ́, bɔ a byɔ́ xɔ tɔn mɛ, salle à manger, zinkpo divan vɛnkpɛn vɛnkpɛn lɛ́ɛ. É ɖ'é mɛ bɔ hwi ɖésú a jínjɔ́n mɛ lě ɔ́, a nǎ vɛdó sín yovó tomɛ wɛ mì ɖe sín. Complexe hôtelier La Bonté sín xɔ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, climatisé lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ, télévision plasma smart lɛ́ɛ, é nyí télé gogonɔ e nɔ yi mɔ ɖo fí ɖé lɛ́ɛ ǎ, bɔ è bló staff gbɔn aga bó hɛn myɔ gbɔn xɔ lɛ́ɛ mɛ bɔ hwɛ ɖésú a dɔ́ mɛ ná yi hɔn, lanmɛ mɛtɔn bǐ nɔ jújó bɔ é nɔ cí hwi ɔ́ gbɔ. Yě lɛ́ vɔ́ ɖó sin lɛ́ɛ do, piscine ɖagbe ɖagbe ɖé ɖo fínɛ́, bɔ é ɖo síngbó ɔ́ jí dɔ̌n aga wlagada bɔ hwɛ ɖésú ná byɔ́ mɛ ná víví nú we nyaxó. Complexe hôtelier La Bonté, é dó ɖɔ dó ɖo Agbǒmɛ Káláví Tɔkan. A gosín alikpléhɔ̌nkántɛn Carrefour Tɔkan tɔn mɛ a xweyǐgbe ayǐ ce jí. Van atɔ́ɔ́ngɔ́, cinquième van, é ɖo aɖisí towe mɛ zɛ d'é mɛ. A nǎ nɔ zɔ kan ɖě byɔ́, kabǐ a nǎ bló réservation ɖ'ayǐ. Xúxú alǒkan 52 43 17 62, kabǐ 59 59 56 35. Nyaví ce lɛ́ɛ, mi kplá nǔ hɛn yonu bó mǐ ná yi Complexe hôtelier La Bonté, bá yi sɛ gbɛ dó nukɔn nya nɛ́. Mi ná gbasa mɛ, gbasa o, gbasa gbasa. La Bonté nɛ́ mɛ, La Bonté xó yɛ din ɔ́, nǔ e ɖɔ é ɖe ɔ́, osla nɔ nyɛ bǔbú wɛ bó yi ɖi sa gbɔn dɔ̌n. Ayisɔnmɔ é ɔ́, éeǒ, nyɛ ɖésú mɔ ɖɔ jlé, ényí ɖɔ gbɛ ná ɖu wɛ ján ɖe hǔn gbɔn fí lě hǔn lɛ́ɛ mɛ ɖó piscine mǐtɔn, asánhún víví ɖě e sɔ́ ɖó fínɛ́ bó tɔ́n dó yɛ́ bɔ a ma ɖɔ mɛ ɖě a ɖibla d'amlɔ bó gán jɛ piscine ɔ́ wú. Hǔn nǔ e dó sin yě ɖe ɖo gbɛɖuɖu sín alixo ɔ́ ɖó kwɛ́ mǐ ba ɖó tomɛ fí ɔ́, fínyá ɖu ɖé jɛ́n mǐ ɖe. A ma ɖu din ǎ, bónú towe kpɛ e hwɛ a ɖu dó gbɛzán towe mɛ ma ɖu ǎ ɔ́, è kú ɔ́, a ma ɖɔ mɛ ɖě fí ɛ jí ǎ ɔ́, vɛ̌si ɖě e tɔ́ mɛ ɔ́, è nɔ lá gǔdo wɛ. Hǔn ényí nɔ jlé akwɛ́ ɖé bónú a biba hǔn, vɛ̌ tɛ́nkpɔ́n bó ná nyí kpɛɖé hǔn, nɔ yi ɖu hwe ɖé lɛ́ɛ nu. Ényí ɖɔ ɖu bó wɔn hwe ɖé ɖɔ é ɖe alo ɔ́, a ka ɖu dó agbaza mɛ. Hǔn La Bonté ɔ́, é hun xwé mɔ̌hunkɔtɔn bɔ nǔ e vɛ́ nyí nǔ, bá yi fínɛ́ ɔ́, a ɖu gbɛ ɖokpó ɔ́, a xweyǐgbe hǔn ma tɛ hɛn ɖěbǔ ó, a nǎ jló sun ɖokpó a bló fínɛ́ ma nǔ ɖa ɖu wɛ bó gbɛ ɖu wɛ káká nú hwenu e jló we. Hǔn mi dlɔ́n dó fí mɔ̌ hǔn, é ɖo Tɔkan sín yɛkan ɔ́ mɛ fínɛ́. Tɔkan sín yɛkan ɔ́ mɛ fínɛ́ wɛ yědɛɛ yi ɖe. Mǐ ko ɖɔ nú mi ɖɔ mɛ jlé, ényí ɖɔ mi jɛ Carrefour Tɔkan li lɛ́ɛ kɔ mɛ xweyǐgbe ayǐ ce jí ɖɔhun dɔ̌n ɔ́, ziza alizɛ d'é mɛ ayǐ atɔ́ɔ́ngɔ́ ɖo aɖisí mɛ fínɛ́ ɔ́, fínɛ́ wɛ mi dín tlélé ɔ́, mi ná mɔ xwé mɔ̌hunkɔtɔn ɖé ɖo dɔ̌n, bɔ mǐ ka ná flín mi ɖɔ nǔ e ka nyí nǔ e ɖo xwé ɔ́ gbe ɔ́ bǐ wɛ è ko hun sín nú mɛ. Piscine ɔ́ wɛ a, restaurant lɛ́ɛ ɔ́, è ko hun yě mɛ lɔ bǐ, appartement meublé lɛ́ɛ, mlɔ̌ mɛ viwun lobo lɛ́ kɔ abǐ yi ɖu gbɛ mɛ tɔn bló détente kéwún bó lɛ́ kɔ sakla. Hwetɛ́gbe a ka yi hún sin fífá dó ta tɔn é jí ǎ nɛ́. Ná jɔ ɖokpó e ma yi ɖu gbɛ tɔn a se a. Dó gbe nú nya e kpacɛ ná azɔ̌xwé mɔ̌hunkɔtɔn élɔ́ jí, é ná cɛ nú lo gbɛ gbigbɔ. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, a ní sɔ Pépé Tovodún ɔ́, é sɔ́ aɖǐ ɖé dó mǐ jí bɔ è ylɔ́ ɖɔ Pépé Force bɔ mǐ nɔ kɛ nu d'é wú ɖo fí égbé. Mǐ nɔ kɛ nu d'é wú bɔ mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jlé mi mɛ e ma ko mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn vǐví tɔn ǎ é ɔ́, mi xɔ aɖǐ mɔ̌hunkɔtɔn e ɖɔ kwɛ́ jɔ kwɛ́ ɖé cí acáka tɔn bónú hwɛ xɔ bónú vǐ ɖé lɛ́ɛ ná ɖe ɔ́, a lɛ̌ nú mɔ̌hunkɔtɔn pó we ní ɔ́, é ó kpé we bɔ a sán ɖo calcium ɖě xɔ nú vǐ mɔ̌ hwɛ̌ có ma ɖu ɖo nu tɔn mɛ ǎ. Éeǒ, hwi lɔ mɔ̌ mɛxó wɛ ka nú we bɔ a ba ná lɛ aɖǐ bɔ lanmɛ towe ná ɖo jógúnjógún bɔ calcium ná kpé we, bɔ a ma sán wá jɛ jǎnko jǎn sɔ bɔ ná bónú yě ná lɛ́ vɔ́ wá ɖo kpokɛ ba nú we wɛ ǎ ɔ́, énɛ́ ɔ́, aɖǐ mɔ̌hunkɔtɔn è nɔ lɛ́ vɔ́ lɛ́ ɔ́, lanmɛ nɔ ɖo jógúnjógún. Hǔn mǐ ná dó gbe nú Anis Pépé nú nǔ énɛ́ e sɔ́ dó to ɔ́ jí. Tovodún Anis Pépé wɛ mǐ ná dó gbe nú nǔ énɛ́ e é zé dó to ɔ́ jí. É ɖɔ nú mǐ ɖɔ mɛ jlé mǐ ahɔ̌sá da lobo ná yi akpá ɖěvo xwé ɖo ajɔ̌jájá sín ali nu, lobɔ sákla yí tɔn nú mì ɔ́ ná yí jǒnɔ ce égbé tɔn sín jǒnɔ kléwún. Jɛsɛkúví, lanmɛzɔn ɖé jɛ wɛ hwɛ ɖe a? Yě jɛ́n wɛ hwɛ ná yí mɔ bɔ hwi ɖésú ná má zɔn hɛn gbɔ. A nǎ dɔ́ jí kpɛɖé así towe wɛ ɖe. Wǎ yi Sɛkúví bá yi gán, azɔn ɖé má ná zé we nukún bɔ é ná hu va lé. Mɛ ɖésú ma nɔ hɛn gbɛ nɔ nɔ ǎ. Kpɛɖé así towe wɛ ɖe. Wǎ yi Sɛkúví bá yi gán, azɔn ɖé má ná zé we nukún bɔ é ná hu va lé. Mɛ ɖésú ma nɔ hɛn gbɛ nɔ nɔ ǎ. Mɛ ɖésú ma nɔ wɛ nyi sɛ́ bó Mawu ma lɔn ó. Mɛ ɖésú ma nɔ hɛn gbɛ nɔ nɔ ǎ. Ényí ɖɔ hwɛ ná dɔ́ jí kpɛɖé din ɔ́, hwi sí wɛ ɖe bónú ɖɔ mɛ jlé a ma jó hwiɖée nyi gbɛgbónú lo yi tɔ́n ɖo gǎ kú tɔn bónú Kú ná wá jɛ fínɛ́ bó mɛ dó wɛ ná mɔ wɛ bó yá wǔ sɔ́ dó ǎ ɔ́, hwi ɖésú wɛ é ná zɔ́n bɔ mǐ nɔ yí nya e kpa acɛ nú azɔ̌xwé Secours Vie é sín jǒnɔ nú mi ɖo fí, mɛɖaxó Agbangba Nathan Ferdinand é sín jǒnɔ wɛ mǐ nɔ yí nú mi égbé sɔ, égbé sɔ. Égbé din ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ yí mɛɖaxó sín jǒnɔ. Mǐ ba gbe tɔn kpo kpɛɖé lo ɔ́, é ka ko lɛ́ lɛ́ kɔ wá din bɔ mǐ kpé kpɔ́, mǐ ná nɔ kpɔ́ nɔ xó lisa, lo ná nɔ han lisa kpɛɖé ɖo fí. Mi ná dó do nú mɛɖaxó ɖɔ ní kú abɔ se a? Oo, mi kú dó gǎn. Oo, mi kú dó ali. Mi lɛ́ vɔ́ dó miɖée gésí nú tló mitɔn lɛ́ɛ. Nyǐkɔ mǐtɔn nɔ nyí Sɛ́wlán Nathan Agbangba, mǐdɛɛ lɛ́ɛ wɛ ɖɔ nǔ dó ONG Secours Vie nu. È ɖo Secours Vie ɖɔ wɛ ɔ́, mɛ e tunwun mǐ é sukpɔ́ hú mɛ e ma tunwun mǐ ǎ é. É wɛ zɔ́n mǐ sɔ́ dó gésí mǐɖée din a. Mǐ ka ná yi nukɔn ɖ'é mɛ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mɛ jí Secours Vie ɔ́, titomɛ ɖě mǐ sɔ́ ɖó te, nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn bɔ gbɛtɔ́ ná dɔ́ ji? Gbɛtɔ́ agbaza tɔn ɔ́, é ɖésú nɔ kpa acɛ ná ǎ. Nǔɖé dán wǔ ɖo lan tɔn mɛ ɔ́, é nɔ jɛ vo sa jí. Alors que é ka ɖó ná nyí mɔ̌ ǎ, é ɖó ná ɖótó agbaza tɔn wɛ. Hǔn nǔwiwa mǐtɔn wɛ nyí ɖɔ nɛ̌ nǎ bló gbɔn bɔ gbɛtɔ́ é ná nyɔ́ agbaza tɔn ɖótó, é ná dɔ́ ji tawun. Kpikpo tɔn ná nyí kpikpo kpɛɖé kpɛɖé, é ma kpo haa ó. É wɛ zɔ́n mǐ ɖó ná nɔ kpɔ́n wě. Mǐ ná nɔ kpɔ́n wě mɛ bɔ ninɔmɛ mǐtɔn é ka ɖo ɖyɔ̌ɖyɔ́ dín wɛ a? Nukúnmɛ towe kpikpɔ wɛ a? Klókló a ɖe ɔ́, ɖagbe jɛ́n ka nyí a? Klɛn towe flɔ́flɔ́ wɛ a? Flɔ́flɔ́ wɛ a, alǒ klókló wɛ a? Nǔ gěgé ɖe. Jǐjǐ gbɔn vo nú akpa dodó. Nǔɖé ka ɖo mɛ wa wɛ, è nɔ agité mɛ, è nɔ sú matamata ǎ, è nɔ ba do ná. Fí e mǐ ɖe din é ɔ́, súnnu ɖó xwe e ná ɖó é ɔ́, mɛ bǐ tunwun nɔ jɛ ɖó xwe énɛ́ wá mɛ ta bónú è sɛkpɔ́ nyɔ̌nu ɔ́, é hɛn ná raté ɔ́, mɛ bǐ tunwun ǎ. Bónú é raté ɔ́, è nɔ fɛ da. È nɔ fɛ hɛn, è nɔ fɛ da, fɛ da, mɔ̌ nɔ jɛ souci ɖó jí, mɔ̌ jɛ nǔ e ma ná nu ǎ é nu jí. Yá wǔ mɛ, mɔ̌ lɛ́ yá wǔ mɛ. Mɔ̌ lɛ́ yá wǔ mɛ. Mɔ nukún jɛ mɛ. Jɛ nǔ xo kpo jí. Alors que hwe énɛ́ ɔ́ nu ɔ́, a wá xwe énɛ́ wá ta towe ɔ́, é ɖó ná jɔ gbɔn mɔ̌, ó jɔ wɛ. Teví ma sín nyɔ̌nuví ɔ́ lɔ. Oo, mɛɖaxó Agbangba, mi se ɖɔ lé mi má nǔɖuɖu ɖo Palakú sín yɛkan mɛ. Nǔtɛ́ wú mi ka bló mɔ̌? Mǐ nɔ ayɔnu lɛ́ɛ gúdo. Ɖó mǐ mɔ ɖɔ nǔbláblá ɔ́ kún nyí ɖɔ jɛ kantáta ó, yě bló bó dó xo ɖɛ dó to ɔ́ tamɛ, bó xo ɖɛ dó mǐ mɛ bǐ tamɛ. Hǔn hwe énɛ́ nu ɔ́, gbɛtɔ́ ko nɔ fó có nǔ e ná ɖu é nɔ ba kpo. Hǔn mǐ xɔ ajɔxanú nǔɖuɖu, mɔ̌likún, macaroni bɔ mǐ xɔ bó ná toví e ɖo Palakú é bǐ, mɛ ɖé ba kpo ǎ. Mɛ ɖé ba kpo ǎ. Bɔ nǔbláblá hwenu wɛ mǐ ka ɖe bónú ɖɔ jɛ mɛ e ka wlí bo nú nǔ ɔ́ bó blá nɔ xo wɛ ná zán mɔ̌kpán, lobɔ nǔ ɔ́ wá tuntun wɛ din é ɔ́, azɔn tɛ́ ka hɛn ná nɔ te? É ɖó azɔn ɖé vlafo bɔ é hɛn ná. È ní nɔ xo vɛ́ kpɛɖé din ɔ́ tɔn kan bǐ ɔ́ sɔ́ sɔ́. Nǔbláblá ɔ́, mɛ gěgé tunwun nɔ jɛ que nǔ e vɛ́ agbaza ɔ́ é ɔ́, ényí nɔ jɛ que xovɛ́ sin we bǐ bǐ bónú a ɖu d'é mɛ lě ɔ́, é nɔ zɔn duun bɔ fí e é nɔ dó azɔn e jɛ́n nɔ yi directement. Mɛ bǐ tunwun mɔ̌. Hǔn ényí nǔbláblá nyí nǔɖé bɔ nú è blá nǔ ɔ́ kpé ɔ́, mɛ e nǔɖuɖu ɖé lɛ́ɛ ɖé lɛ́ɛ ɔ́ ko ɖo azɔn dó wɛ kpɛɖé kpɛɖé bɔ è ma ké ǎ ná bɔ nǔblá hwenu e yě ɖu ganjí é ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ nɔ bɛ́ azɔn. Azɔn tawun tawun e ka nyí azɔn e nɔ jɛ nǔbláblá wá yi é wɛ nyí arthrose ɔ́. Arthrose. Jǎn go jǎn. Mɛ gěgé ná mɔ ɖɔ alin émítɔn é fɔ́n, nɛgbé émítɔn jɛ ɖuɖu jí. Nukún e tamɛ tɔn ɔ́, nukún mímɔ tɔn hɛn ná ɖe kpo kpɛɖé, parce que mi nɔ xovɛ́ ganjí ɖésú ɔ́, nukún nɔ dán wǔ. Bɔ é ka ná ɖu d'é mɛ wɛ ɔ́, nǔ e ma ná ɖu ɔ́, nǔ gěgé tíin ɔ́, nǔ e nɔ dó azɔn nukún wɛ wɛ è nɔ yá wǔ ɖu nǔbláblá hwenu. Mi ná mɔ ɖɔ nǔbláblá ɔ́, nǔɖuɖu nǔbláblá tɔn mɛ ɖé kún dɛn ó. É nɔ gbɔn vo kpɛɖé. Hǔn mǐ byɔ́ yě ɖɔ mɛ jɛ que yě mɛ e temps élɔ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, te ninɔ vɛ́ wǔ, afɔ jɛ ɖuɖu jí, é sɔ́ si nɔ te sukpɔ́ ǎ, alǒ crampe nɔ wlí mɛ, alǒ è nɔ mɔ nɔ jɛ que koli ɔ́, é ɖo ɖuɖu ɔ́ bó jɛ gbǐngbán jí, alǒ alin nɔ wlí káká bɔ kpɛɖé jɛ jí. Mɛ ɖé ka nǔ mɔ̌hunkɔtɔn senti bó wá mi tɛ. Nyɛ̌ mi nɔ dó yě a, nɛ̌ mi kɔn bló gbɔn yě? Mi nɔ dó nyɛ̌ ǎ, azɔ̌wa mǐtɔn énɛ́ mi ɖɔ nɛ́. Nǔ nukɔntɔn wɛ nyí ɖɔ è nǎ yí nǔɖuɖu e ɖo azɔn dó é ɔ́, è nǎ yí sín así tɔn. É sán ɖu nǔɖuɖu mɔ̌hunkɔtɔn ɖě ǎ hwɛ̌, bɔ mǐ ka ɖó mɔ ɖé lɛ́ɛ fínɛ́ bó ka ɖó walɔ e hɛn ɔ́, é ná ɖó alɔ agbaza wú azɔn ɖokpó. Bɔ nǔkwíji ɖé lɛ́ɛ e ɖo agbaza mɛ é ɔ́, é ɖe lě nɔ ɖe tɔ́n gbɔn é. É jɛ alɔ ɖó fí énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́ jí ɔ́, nǔkwíji énɛ́ lɛ́ɛ nɔ yá wǔ zɛ hwɛ sín agbaza mɛ. Secours Vie ɔ́, fítɛ́ lɛ́ɛ kɔn mɔ mi ɖe? ONG Secours Vie ɔ́, tota lɛ́ɛ bǐ mɛ wɛ mǐ ɖe mɛ. Mǐ ɖo Natitingou, mǐ ɖo Parakou, mǐ ɖo Dassa, mǐ ɖo Bohicon, mǐ ɖo Abomey, mǐ ɖo Allada, mǐ ɖo Calavi Ayícéjí sín zone mɛ fínɛ́ bó ɖo Kútɔ́nú Kéndónú, bó ɖo Kútɔ́nú Akpákpá. Mǐ ɖo Porto-Novo, bó ɖo Lokossa, bó ɖo Kplékanmɛ. Ényí yě ylɔ́ numéro mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ná se. Mi flín alǒkan e. Alǒkan lɛ́ɛ ɔ́, 96 68 68 45, 96 68 68 45, alǒ 94 00 36 36. Gbé tɛ́ mi ka ɖó din? 94 00 36 36. Gbehwan tɛ́ mi ka ɖó din ba nyi sɛ́ dó axisinɔ mitɔn e? Gbehwan mǐ ɖó bó ná nyi sɛ́ dó axisi mǐtɔn lɛ́ɛ, ayɔnu lɛ́ɛ wɛ nyí ɖɔ mɛ bǐ kpa wɛ nyí ɖɔ mɛ jí è ma nɔ te kpɔ́n azɔn có ní wá ó. Azɔ̌wa mǐtɔn nyí azɔn jɛ́n ná wá có è nǎ wá gɔ̌n mǐtɔn ǎ. Bɔ xó e ɖo tají é wɛ ka nyí ɖɔ ko nǔɖé ɖo mɛɖé wa wɛ, bɔ mɛ ko gbɔn fí bǐ káká bɔ é wa azɔ̌, é se gbe ǎ, alo mɛɖé sín afɔ kú alɔ kú tlóló, hǔn ní wá Secours Vie. Alo an cí te bo xo ballon. An cí te xo ballon. Alo nǔ ɖo mɛ wa wɛ, é bló wɛn bǐ káká é mɔ, ní wá gɔ̌n mǐtɔn, nǔ e zɔ́n é ná ɖɔ n'i. É mɛ ka ɖe nǔ énɛ́ ná ɖó mǐ nɔ fɔ́n bó nɔ dotóxwé é bó nɔ atínkɛn nɔ bó nɔ nyɛ dó bɔ nǔɖuɖu ɖo azɔn dó mɛ wɛ ɔ́, é ka nɔ atínkɛnkwín ɔ́ jɛ́n nɔ ɖu. Mɛ e ka nyɔ̌nu wú hwe dó wɛ bléblé din ɔ́, é hɛn ná wá mi gɔ́n bó mɔ. Azɔ̌ e xó ɖɔ mǐ ɖɔ zaan ɖé din. Abǐ. É nɔ jɛ lé ko mi ma fɔ́n kan ganjí ǎ, mi ní ma nu nǔ ó. Mi kan Secours Vie sín ali byɔ́. Myɔ tɛn ani tó wɛ hun nú mɛ wɛ a? Mɛ ɔ́ sín xwe, é ɖó xwe nabí ɖěbǔ bó wá gɔ̌n mǐtɔn. Walɔ ɖé tíin fí ɖé bɔ mǐ nɔ zán, mǐ jɛ walɔ zán jí ɔ́, mɛ ná fɔ́n kan ganjí. Mi lɛ́ flín alǒkan mitɔn. Alǒkan mǐtɔn 94 00 36 36, 94 00 36 36 alo 96 68 68 45. Nyɔ̌nu e ma ɖó tɔn ǎ ɖésú bɔ hweɖénu e sɛkpɔ́ súnnu nɔ mɔ tɔn ǎ ɔ́, mi ylɔ́ tɔn dó lanmɛ nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ. Àwọn ylɔ́ tɔn wɛ a? Yě mɛ yětɔn yětɔn téléchargement tɔn fɔ bǐ ɔ́, è nɔ lɛ́ bló mise à jour tɔn yětɔn bɔ tɔn nɔ wá nú yě. Nya nɛ́, ényí ɖɔ hwɛ din ɔ́ lanmɛ towe ɖo aɖan wa hǔn dlɔ̌n dó Secours Vie gɔ́n. Nǔwa mǐtɔn e nyí Zědaga nǔwa élɔ́ é ɔ́. Yětɔn ylɔ́ dó lanmɛ mɛ. Yětɔn ylɔ́ dó lanmɛ mɛ, mɛ ɔ́ cí trikpa mɛ, bɔ trikpa nɔ zo mì ɖɔhun é ɔ́, mi dlɔ̌n dó Secours Vie ɔ́. Mi ná mɔ nya nɛ́, Secours Vie ɔ́, e mǐ bɛ́ din ɔ́, bɛ̌ jɛ́n mǐ bɛ́ nɛ́, bɔ malín malín mɛ azǎn tántɔn gbe ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ yí mɛ ɖaxó ɔ́ nú mi. Mǐ ná lɛ́ yí mɛ ɖaxó nú mi hǔn, mi ná kpɔ́ bɔ mǐ ná lɛ́ vɔ́ yi akpá ɖěvo xwé ɖo nǔwa mǐtɔn jí. Mǐ ná lɛ́ yi ajɔgbasá ɖokpó mɛ cóbó ná lɛ́ kɔ wá xɔsá fí lobo ná yí hansinɔ ce sín jǒnɔ nú mi se a. Sakla. Ajɔgbasá. Ajɔgbasá. Nɔví ce, a ɖo hudó mɔ̌to ɖagbe ɖagbe a nǎ xɛ a? Lobo ná zán bɔ é ná jɛ mɛ nú we tɔn mɛ. Wǎ azɔ̌xwé ɖagbe téwúngbéjú e dó ɖɔ dó ɖo location mɔ̌to tɔn mɛ, bɔ è tunwun we jɛ́n nɛ́ ko nyí Betrac Business SAL nɛ́. Betrac Business SAL. Betrac Business SAL est une société spécialisée dans la location de tout type de véhicules de transport commun. Mɔ̌to alɔkpa ɖě tɛ́ tɛ́ ba wɛ a ka ɖe? Yě ɖó mɔ̌to 4x4 2020 kpɛn lɛ́ɛ. Prado, berline. Kabǐ a ɖó azɔ̌xwé towe din, éeǒ, kabǐ projet ɖaxó ɖé, lo ɖo mɔ̌to pick-up lɛ́ɛ ba wɛ. Énɛ́ ɔ́ mɛ wɛ yědɛɛ lɛ́ɛ vɔ́ ɖu baba ɖe tawun bɔ gbɛ ɔ́ bǐ tunwun. Bus, et cetera. É ko vɔ ǎ. Betrac Business SAL loue aussi d'autres véhicules VIP très confortables comme Range Rover, Mercedes et autres pour vos mariages et événements divers. Éeǒ, hwɛ ɖó nǔwa ɖaxó ɖé, kabǐ alɔ ná wlí wa ɖe. Yě lɛ́ vɔ́ ɖó gbɛɖuhún 2020 kpɛn ɖé lɛ́ɛ ɖo fínɛ́, bɔ hwi kpó wǎnyínánɔ towe kpó, mi ná ɖ'é mɛ lo ɖo bisou mouillé ɖé lɛ́ɛ bló nú miɖée lě. Ɖěvo yɔ̌yɔ́ cɔn e Betrac Business SAL ɔ́ ko lɛ́ bɛ́ din é, è ylɔ́ ɖɔ courses en ville, bɔ hwɛ nyí mɛ din ma xweyǐgbe aximɛ. Éeǒ, a nǎ yi xɔ nǔɖé ɖo supermarché kléwún, kabǐ è nǎ nɔ bɛ́ hwi kpó vǐ towe lɛ́ɛ kpó yi azɔ̌mɛ zǎnzǎn hwemɛ gbada. Éeǒ, course ɖěbǔ e ná bló a ɖe, kpódó akwɛ́ xlohun ɖé kpó ɔ́, è nǎ sɛ́ mɔ̌to kpó chauffeur ɖagbe kpó dó we, bɔ é ná sɔ́ we bó bló course towe lɛ́ɛ xá we nya nɛ́. Betrac Business SAL fournit également des prestations dans d'autres domaines tels que la gestion immobilière, le recrutement de personnel de maison et de bureau, et cetera. Fítɛ́ è ka dó ɖɔ dó ɖe? Betrac Business SAL se situe à Kindonou, à Cotonou, maison Adjovi, à 50 mètres du CEG Le Nokoué, en quittant Mɛnɔtɛn. Hwi mɛ ɖé tíin din ba ɖo mɔ̌to ba ná louer wɛ, kabǐ a nǎ nɔ zɔ kan ɖě byɔ́, xúxú alǒkan. +229 58 81 81 81. Ɖěvo e tíin bó nyí 57 57 74 57, kabǐ 41 26 26 26. Betrac Business SAL e sɛ́ Range Rover Velar ɖokpó sɛ́ dó mì bónú nyi kpódó asi ce kpán mǐ ná dó yi se vǐví ná week-end ɔ́ mɛ. On va entendre sucrerie. É ɖɔ nú we wɛ un ɖe nɛ́. Ényí ɖɔ hwɛ xwe gbɛɖugbé din, mǐ ɖíe jǐ hwenu e bó nɔ jlé rendez-vous a ɖǒ bɔ jǐ ná perturber we ɔ́, bó nɔ jlé a toxá e nyí Betrac ɔ́, fí ɖěbǔ a ɖe é ná sɔ́ mɔ̌to fín bó wá sɔ́ hwi kpódó nǎweví ɔ́, sɔ́ hwi kpó nǎweví ɔ́ kpó, mi ná yi La Bonté fí e mi ba ná ɖu gbɛ ɖe hǔn, mi ná byɔ́ ɖokpó ɖokpó mitɔn nɔ jlé. Énɛ́ ɔ́ lɔ é ɖe bó nyí nǔ ɖagbe bɔ jɔjɔja énɛ́ ɔ́ ɖɔ mɛɖaxó Wěkɔkpa mɛ gé Guillaume Ayinɔví ɔ́, é sɔ́ nǔ mɔ̌kɔtɔn bó ka dó ɖɔ dó ɖo é nyí Kɛ́ntɔ́nú sín yɛkan mɛ fínɛ́. Tá hɔn towe ɔ́, adǔnmɛ wɛ nyí assistant tɔn sín Marius Gbɛɖɔnǔgbó sɔ́ nɔ é nɔ ɖɔ xójláma fí é ɔ́. È mɛ ɖé bǐ bɛ wɛ bó mɔ ɛ ɔ́, è hɛn ná lɛ́ mɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn lobo yi ná dó gbe n'i. Cíkpɛ ɔ́, éyɛ́ yi Xɔgbónu sín yɛkan mɛ week-end ɔ́ mɛ din é ɔ́, mɔ̌to zo. É kpé kpó é ya, Betrac kpé kpó é ya. Ná dó e to wɛ a? Éo, kɛnklɛ́n. Mɛ ɖaxó yi kpɔ́n mɛ tɔn lɛ́ɛ tɔn. É kpɔ́n mɛ tɔn lɛ́ɛ. É jɛ́n é nyí tɔn ní bɛ́ yi mɛ. Mǐ ná dó gbe nú Cíkpɛ ɖɔ jɛ ná cɛ ní lobo gbɔ gbigbɔ dó gbe nú Betraka. Yě mɛ e nyí mɛ lobo gán jɛ Zědága wú lobo nɔ jlá ajɔ̌ yětɔn gbɔn fí lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ ná dó gbe nú yě ɖɔ jlé ná cɛ nú yě lobo gbɔ gbigbɔ. Tlala ɔ́, papa e hun teví Jakoto mɛ tɔn, amasin tɔn e hɛn xwé ɖo kanfɔ́núsúnnú lɛ́ɛ bó xwé yětɔn lɛ́ɛ hɛn wɛ é amasin ɔ́. Amasin énɛ́ ɖɔ è ɖe ɔ́, mɛ gěgé e nɔ vɛ́ sín é kɔn yěɖée ɖo fí bɔ è nɔ ɖɔ é nɔ zín nǔ, é nɔ sɔ́ nǔ e ɖo asá mɛ cí te. Ɖó mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ní ɖɔ xó jɔ xó mi bó gɔn yɛhwexɔ mɛ. Ényí ɖɔ nǔ e asá towe mɛ é ɔ́, é ma wá gba azɔ̌ bǐ gbídígbídí ǎ ɔ́, a ja nǔ gbé hǔn nú a nǔ bó ná nyí súnnu e nú gbé hǔn nú nǔjɔnǔ ɖó égbé din e nɔ yi li kánflán Viagra dó nǔɖé nǔɖé mɛ bó nɔ sa nú mi, bɔ mi nu tlóló ɔ́, mi nɔ fɔ́n kan mɔ ɖɔ a nǔ azɔ̌ wɛ wa mɛ éo. Élɔ́ din ɔ́, atínɖɔ kɛ́ɖɛ́ wɛ bɔ mɛ ɖaxó teví, éyɛ́ ɔ́, mɛxó lɛ́ɛ yi sɔ́ n'i, bɔ é sɔ́ dó da nyɔ̌nu 21 ná bó hɛnhɛn ná wɛ, bó ka bó vǐ ɔ́ jí wɛ wɛn ɖɔhun ɖo dɔ̌n hǔn. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mǐ ɖɔ slá nɔ mɛ gěgé hɛn ɔ́, è nǎ ɖo wǔvɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn se wɛ ɖo gbɛtɔ́ ɖokpó ɖo te bó mɔ jó yi ganjí ǎ ɔ́ nyɔ́ ǎ hǔn, wǔvɛ́ ma ɖo hwɛndo mɛ ǎ ɔ́, énɛ́ ɔ́, è hɛn nya nɔ kpɔ́ bó se Zědága sín nǔ wa wɛ sɔ́ mǐ ɖɔ xó. Gbaza xó wɛ nyí sín mǐ kó ɖɔ nú mi ɖɔ mɛ jlé amasin ɖě kún ɖe bɔ è blǒ nú to bɔ gbɛ ɔ́ bǐ jɛ́n ná wa azɔ̌ ná dandan mɔ̌ nyí ó. Ayixɔ towe xo kpɔ́n nú é agbaza towe ɔ́, énɛ́ hwan azɔ̌ jɛ así we nɛ́ bɔ a nǎ yi wa azɔ̌. Mɛ ɖé yɛ nǔ énɛ́ ba wɛ xúxú, alǒkan 66 26 44 36 alǒ 96 89 05 13 e nyí Zědága sín numéro lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ hɛn mǐ ná mɔ hwenu mi. É sukpɔ́ alo slá nɔ yi xwé week-end ɔ́ mɛ din atɔ́ɔ́n jɛ́n un mɔ ǎ. Kwín we ɖé. Nǔ ɖěbǔ jɛ é jí ǎ. Gbeɖé, gbeɖé, gbeɖé. Mǐ ná yi han nú nyɛ sín agbasá mɛ bɔ asísɛ́ nǎjínɔ ce ɖo fínɛ́ é sín han ɔ́ sɛ́ dó mì bɔ mǐ ná dó gba ɖo é nyí nǔ wa é nyí han nú nyɛ tɔn égbé tɔn é ɔ́, mǐ ná sɛ́ yi kɔn se a ɔ́ ɖi gba. Sakala. Sakpayaka. Tɛ́ ɖɔ mi ka ɖe ɖo fínɛ́? Tɛ́ mi ka ɖɔ fínɛ́? Mi ka ɖe ɖo fínɛ́ dó fún táyọ̀ gbé ɔ́ mɛ. Mǐ ɖɔ jɛ gbigbɔ wǎnyí tɔn wɛ mǐ ní zán xá mǐɖée. Gbigbɔ wǎnyí tɔn mǐ zán xá mǐɖée. Bónú mǐ dó sigǎn mɔ ɖagbe ɖo Mawu gɔ́n. Mɔ fɛ́nú ɖo Mawu sí. Mǐ dó mɔ fɛ́nú ɖo Mawu sí. É wɛ nyí fí kléwún énɛ́. Bẹ́ẹ̀ ni, bẹ́ẹ̀ ni, bẹ́ẹ̀ ni. Mi mɛ ma sa yɔ gbe alɛ, é ɖɔ ná ɖe mɛ. Tínmɛ nǔ ɖe ná. Ma sa anɔ yɛtɔn ɖe mɛ alo. Seku vi ka sa yɔ gbe a? Énɛ́ la tlɔ́n jɛ. Cɔ, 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 cɔ. Énɛ́. Bẹ́ẹ̀ ni, bẹ́ẹ̀ ni. Bẹ́ẹ̀ ni. Àdúrà mi ni fún gbogbo ẹ̀yin ènìyàn. Aláàjì Seku vi. Ò ní kàn yín o, ikú ò ní wọlé tọ̀ yín o, àrùn ò ní rántí yín rárá. Bẹ́ẹ̀ ni, bẹ́ẹ̀ ni la. Aṣòwò jèrè ní àgàn àdọ̀ ọlọ́mọ. Tó mandala. Òṣì ò ní mọ̀ yín o. Sorry, sorry, saka. Lágbára Elédùà. Cɔ, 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 cɔ. Énɛ́. Tɛ́ mi ka ɖɔ fínɛ́? Aláàjì lɛ́ɛ gogo mi ɛ xwé gbe din mɛ. Un ɖɔ xwe élɔ́ ɖě mɛ mǐ byɔ́, mǐ kún ná hwe ɖu ó. Òṣì kún ná byɔ́ agban mǐtɔn mɛ ó. Òkú kún ná byɔ́ agban mǐtɔn mɛ ó. Ɖo xwe yɔ̌yɔ́ élɔ́ mɛ ɔ́, taɖagbenɔ jɛ́n mǐ ná nyí. Àmín o. Sakala mɔ taɖagbe mɛ. Hwiwu jɛ́n ɖɔ tagba ɖé jɛ. Lọ́lá Elédùmarè bàbá. Nǔ e ɖɔ han ɖe ye se bǐ. Ye se bǐ. Àdúrà mi ni fún gbogbo ẹ̀yin ènìyàn. Alájà Bada. Ani Anu. Vanessa. Vanessa tu a nɔ. Vanessa tu. Tòde àbá wá sí ẹ. Ọdún yìí ti yá mọ́. Mo léyìn ọmọ ibẹ̀ ni wọ́n. Ìyókù ayọ̀ àjọ̀dún. Tòde àbá wá sí ẹ. Ire ọdún yìí ti yá mọ́. Òjò ìbùkún Elédùmarè. Alhaji Anis Pepe, Etoji. Pepe a. Elédùmarè á rọ̀ sọ́nà ìwà. Mǐ ɖɔ jǐkun dǒná Mawu tɔn, é ná ja dó xwé mǐtɔn gbe. Jǐkun dǒná Mawu tɔn, é ná ja dó ali mǐtɔn lɛ́ɛ jí. Abi o. Lan xwe dó geli ɔ́ xɔ ami ɔ́ sɔn ǎ. Ala kpé go. É kpé wú mɛ. Jezu kpé wú ǎ. Ala kpé wú. Abi. Bẹ́ẹ̀ ni. Bẹ́ẹ̀ ni wɛ mǐ ɖɔ nú mi ɖɔ mɛ jlé o akɔtɔnɔ súnnu, akɔtɔnɔ nyɔ̌nu, mǐ cí awin gbogbo ɖɔ mi ɖɔ jlé ká lɛ́ɛ ɖɔ lé égbé ɔ́, mǐ ɖo ayɔxwe ɖu wɛ, ayɔxwe ɖu wɛ mǐ ɖe ɔ́, é wɛ ná bɔ mǐ ɖɔ lé égbé ɔ́, mǐ ná nɔ kpɔ́ xá mɛ ce ɖo nu tɔn wɛ égbé Ramadan sín xwe ɔ́ ɖu wɛ lɛ́ɛ lobo yi ayɔ́ tomɛ lobo yi kplá nǎjínɔ téŋgbéjú ɖokpó wá nú mi, bɔ é kpó mi kpó ɔ́, mǐ ɖo fí bɔ mǐ ná ɖɔ nǎjínɔ ɖɔ é ní dó gbe nú yě mɛ ɖo tó ɖó mǐ lɛ́ɛ. Nǎjínɔ, mi kú dó lě hwenu. Ẹ kúrọ̀lẹ́. Ẹ kú ewu ọdún. Ẹ̀mí á ṣọ̀pọ̀. Àlàáfíà àtẹ̀mí gígùn lọ́lọ́run fún mọ́ jogún fóni. Ojú yòó rọ́dún yìí, á tó rí yé ń bọ̀. Àmín, àmín. Din ɔ́, mɛ ce ma se ayɔgbe ǎ, mi ɖo dó gbe yě dó fɔngbe mɛ. A ma dó gbe nú yě dó fɔngbe mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ, mi kú dó xwe. Mawu ná zé gěgé xlɛ́ mi. Àmín. Vǐ ná nɔ jijɔxo. Àmín. Asi ná nɔ jijɔxo. Àmín. Asú ná nɔ jijɔxo. Àmín. Xwétɔ́ ɖě ɖó azɔ̌xwé élɔ́ ɔ́, azǎn gbɛga ná nyí étɔn. Nyanya ɖě ná lɛ́ kɔ bó kpɔ́n ɛ gbeɖé ǎ. Mi lɔ e ka ɖo glɔ̌ tɔn bó ɖo azɔ̌ wa wɛ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ hú gǎn mɛ ɖě ná jɛ mi jí ǎ. Ahun ma ná dǒ ná Mawu tɔn, é ná já kɔn dó azɔ̌ jí, bó ná lɛ́ já kɔn dó mi mɛ ɖo azɔ̌ wa lɛ́ɛ jí. É wɛ mi tɛ ɔ́ ɖɔ: Aleluya, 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 aleluya. Sakla. Égbé ɔ́, han e ná xo wɛ un ɖe, han ɔ́ sukpɔ́ mɛ. Han tɔn wegɔ́ ɖo fínɛ́, é sísɛ han tɔn. Ara ẹ má sọ retí nù o, ikú ń bẹ fẹ́nikẹ́ni. Ẹ ò mọ bíjọ́ ikú ń bọ̀ pẹ̀sẹ̀. Ilé ayé tá a wá asán, wàhálà là ń ṣe kiri. Ilé ayé tá a wá asán, wàhálà là ń ṣe. Ká lórúkọ tó dára púpọ̀ jówó lọ. Bá a lo ilé ayé, ká là mọ́ gbé sílẹ̀. Ntɛ́ ɖɔ mi ka ɖe fínɛ́? Ntɛ́ mi ka ɖɔ fínɛ́? É ɖɔ gbɛtɔ́ ce lɛ́ɛ, mi ma lɔn bónú toɖiɖó ní bú dó mi ó. Ɖó ayǐhɔ́nmɛ ɖě mǐ wá, nǔ yǎyá wɛ. Nǔ yǎyá wɛ. Tout est vanité. Ɖó gbe ɖokpó ɖe bɔ kú ná wá. Dandan. Amɔ̌ mǐ ní ɖó nyǐkɔ ɖě xɔ kwɛ́ hú nǔ bǐ. Ɖó nyǐkɔ énɛ́ ɔ́, é wɛ mǐ ná jɛ ɖo yɔdo mɛ byɔ́byɔ́ gúdo. Mɔ̌ wɛ, mɔ̌ wɛ, mɔ̌ wɛ. Fí gosín mǐtɔn ní ɖo hwenu bónú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ní wa nǔ e ná sɔ́ nyǐ mǐtɔn lɛ́ɛ su é. A se Nyaja Gbangba din ɔ́, éyɛ́ ɖó secours vie hwɛndo ɔ́. É ná gosín fí e a ko ɖu ɖɔ tɛgbɛ. Ɖó émí wá fí, é wɛ nɔ fí. Ɖó o ko yi Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ɔ́, xwe 33 jɛ́n é dɔ́ jǐ ná ayǐkúngban jí fí sín 33 ans. Jezu ɖɔ nǔɖé. É ka gosín fí e ka ko nǔkɔtɔn ɖɔ ká jɛ égbé. O Dadá Gbɛhanzin ɔ́, xwe 5 wɛ xɔ to ná. Xwe 5 wɛ Dadá Gbɛhanzin xɔ to ná. É ka jɛ égbé é ka ko nǔkɔtɔn ylɔ́ hǔn nǔ e mǐ wá gbɛ mɛ fí, wá wá fí é ɔ́, é wɛ nɔ fí. Han ɔ́ nyɛ validé. Sakla sɔ́ yi kpɛɖé mi. Sakla, awo ta gbada wa. Gbada yɛ dó ko xɔ ayi sɔn bɔ mɛ bǐ có xo sɔ fí e agbada gosín é. É tɛ wɛ ɖo agbǔtɔ́ ná. Ṣé ṣé o, màmá jẹun kú sórí, mo jìyà, mo jìyà. Ọlọ́run mi gbọ́rọ̀ mi rò káyé má yọ̀ mí o. Bẹ́ẹ̀ni, bẹ́ẹ̀ni. Alájí Pascal Ahwanwo. Ahwanwo. Alájí Ahwanwo. Màmá jẹun kú sórí, mo jìyà, mo jìyà. Ẹlẹ́dàá mi gbọ́rọ̀ mi rò káyé má yọ̀ mí o. Tẹ́ mi a ɖɔ, nɛ̌ mi ka ɖɔ fínɛ́? Fí énɛ́ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ Aklúnɔ, ma lɔn bónú ma kú dó un bló káká é yi ya. Ma kú dó ya mɛ ó mɛ nya. Ma lɔn bónú ma kú dó ya mɛ ó. Ya nyɔ́ nǔɖé ǎ mɛ nya, Aklúnɔ, un ba mɛ. Aklúnɔ, wǎ yí ɖɛ ce se. Ná ayǐ hɔn ní ma ko mi ó. Gbɛtɔ́ lɛ́ɛ Gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ma ko mɛ ó. Énɛ́ ɔ́ xó jɔ xó wɛ. Kó yi kú Aklúnɔ asɔ́ dó agbɛ bó ɖo fí. Bɔ ná wó fa hwan lɛ́ɛ bǐ káká bó wá ɖu só 32 bó lɛ́ sɔ́ dó jǐ ǎ ná. Kú dó ya mɛ ɔ́, zungbin ɔ́ sukpɔ́ mɛ. Zungbin ɔ́ sukpɔ́. Ya e ɖɔ ɖe hɛn mɛ lɔ e nɔ zín nɛ̌ ní ɔ́ xo ǎ. Nɛ̌ a xo ǎ. Mɛ faiblesse jɛ yɔ bǐ xɔ. Ya sukpɔ́ ɖe mɛ. Akwɛ́ nɔ bló mɔ̌. Sumi gɔ 50 000 bɛ ka ɖɔ ya xɔ casque ɖe mɛ. Lɛ a bló contravention nú we. É 10 000. Ba yi xwé gbe, madame sin alɔ dó wǔ we. É bɔ. Ná bló gbɛ. Nǔ ya sá dó mɛ azin a. Mɔ̌to kɛkɛ́ towe ɖo azɔ̌ tún wɛ. Nǎjinɔ, mi kú abɔ, mi lɛ́ vɔ dó miɖée gésí nú yě mɛ ɖo tó ɖó mi. Nɛ̌ mi dɛ́ mi ɖésú ɔ́ kɔn nyí? Nyɛ ɖésú yě nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Akú Akú Noélie Ɔmɔlótó. Bɔ hansinɔ nyíkɔ ce nɔ nyí Amlɔ́t Nelly. Nelly. Ntɛ́ ɖɔ wɛ Amlɔ́t Nelly ɔ́ ka ɖe? Amlɔ́t Nelly ɔ́, mi mɔ ɖɔ yě zé ɖo Akú Akú ɔ́ mɛ, Ɔmɔlótó ɔ́ mɛ, Noélie ɔ́ mɛ. Noélie. É wɛ cáká. Nǎjinɔ, fítɛ́ mi ka ní? Xɔgbónu ví wɛ nú mì. Ajacɛ. Tɔ́ ce ɔ́ Xɔgbónu mɛ. Nɔ ce ɖésú Xɔgbónu mɛ. Tɔ́ ce ɔ́, è nɔ ylɔ́ village tɔn ɖɔ Kúti. Kúti. Kúti wɛ mi. Kúti. Bɔ Ayɔ mɛ mi ka jɔ sín, Ayɔnu wɛ nú mi. Tɔ́ ce ɔ́ wɛ nyí Gunnu. Bɔ nɔ ce ɔ́ nyí Anagonu bó gbo hwɛ ɛnɛ. Ɛnɛ. Din ɔ́, è ji nyɛ ɖó xwe ɖokpó bɔ tɔ́ ce kú. Bɔ nɔ ce wá zé mì wá yi nɔ tɔn gɔ́n ɖo Ifáin. È nɔ ylɔ́ fí ɔ́ ɖɔ Ifáin. Dɔ̌n wɛ mi su ɖe. Dɔ̌n wɛ un su ɖe. Fí e mi se Ayɔ gbe ɔ́ ɖe ganjí ɖe nɛ́. Amɔ̌ un lɛ́ zé tɔ́ ce sín gbe ɖésú dó ayihún ǎ mɛ. Mo dó mi agbɔn bó dó gbe nú mɛ e ɖo tó ce, mɛ ce ɖo Xɔgbónu, Ajacɛ dɔ̌n lɛ́ɛ bǐ mi. Jǎxwézunmɛ lɛ́ɛ. Hwelinu tɔgbó lɛ́ɛ. Hweví mú ɖa ná yɔtɔ́ lɛ́ɛ, Akɔ Akú Jabǐtí sín vǐ lɛ́ɛ. Un ɖɔ un dó mi mɛ kpó zǎn mɛ din ɖɔ jijɔxo Mawu tɔn e ná nɔ kpó mi kpó. Xɔ ɖě mɛ un te fí, ahǒví ɖě è nɔ ji, ɖě mi nɔ ji to lǒgɔn lɛ́ɛ sín cɛ́ncɛ́n wɛ un te bo to xó ɖɔ. Torí ɖě mi dó ji mi, ma mɔ mɛɖé ji ahǒ súnnu ɖokpó nyɔ̌nu ɖokpó xwé lɔ gbe kpó. Súnnu sín awe jɛ́n è nɔ ji. Wú wɛ un nɔ mɔ bɔ è nɔ ji. Wú wɛ zɔ́n cɛ́ncɛ́n yětɔn wɛ un te bɔ un to gígɔ́ ná ayǎjɛ. Ahǒ lɛ́ɛ sín cɛ́ncɛ́n. Ahǒ lɛ́ɛ sín cɛ́ncɛ́n. Ɖo kpínkpɔ́n xlán wɛ. Mi dɛ́ mi ɖɔ mi nɔ Ifáin, bɔ nɛ̌ mi ka bɛ́ han ɔ́ gbɔn? Kú tɔn mi ɖu a, mi zɔn mɛ kpó wɛ a? Nɔ ce ɔ́, é nɔ ji han. Ɖo temps yědɛɛ tɔn mɛ ɔ́, yě nɔ ɖó gbɛ̌, yě nɔ lɛ́ gbɛ̌ bɔ yě nɔ xo kpánu nukɔn lɛ́ɛ, bɔ nɔ ce ɔ́, é nɔ kpa han nú yě. Amɔ̌ nyɛ tunwun kpɔ́n gbeɖé ǎ. 93 cóbɔ un wá tunwun ɖɔ nɔ ce nɔ kpa han. É ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ mì ɖɔ émí wɛ kpa han ɔ́ ǎ. Yě nɔ ylɔ́ fí ɖé ɖɔ Dǎngbǎn ɖo Bánigbé mɛ. Fínɛ́ wɛ nyí nɔ tɔn xwé. Bɔ mɛɖé kú. Yě kó nɔ ylɔ́ nǔɖé ɖɔ ɛfɛ ɖo mǐ gɔ́n. Ɛfɛ ɔ́, é cí gɛlɛdɛ̌ sín nǔsísɔ́ ɖɔhun. Bɔ ɖě mɛ ɔ́ kú ɔ́, è ɖɔ jlé è nǎ bló ɛfɛ n'i. Bɔ nɔ ce kpa han nú mɛ ɔ́, bó wá ɖɔ jlé nyɛ ní gosín Kotonu bó wá se, bó wá kpɔ́n ɛfɛ ɔ́. Má ka hɛn mayitó ba dó yi han. Ba dó yi ná xwe ɔ́ nú nǔ yi nú ɖě ó ɖe sɔ mɔ̌. Un lɛ́ yi han có ɔ́, un tunwun ɖɔ nɔ ce wɛ ji han. Nɔ ce wɛ wá kú din bɔ yě wá bó jló ná ɖe alɔ tɔn sín gbɛ̌ mɛ. Bó cóbɔ yě wá ji han ɔ́ bó ɖɔ jlé yɛ wɛ ji han bó. Nyɛ ka ko ɖe agban nukɔn tɔn hwenɛ́nu. Bɔ un ɖɔ nɔ nyɛ tɔn nɔ kpa han wɛ a? Hǔn ɖě un tunwun ɖɔ han énɛ́ yě kpa hwe ɔ́ nú mi flín han, mi flín han wa. Ɖě nɔ ce kpa. Mi dó mi. Anagógbé mɛ. Motere wuri ti la ɖele yɔ yatɔ. Ɔgbɔbɔ wa ye sati be ma. Mɔlu re gigi gbogbo adúpẹ́. Mɔ sika wọn títí ó dogóje. Ọmọ rẹ wọn pèrí bó tán. Awusa wọn kóru rẹ ọ bàbá ni. Mɔ sika wọn títí ó dogóje. Fagbé ń ro pèrí bó tán. Awusa wọn kóru rẹ ọ bàbá ni. Ló bá wáyé ló bẹ nìyàn yọ dáa fẹ́. Bó dijọ́ ìgbẹ̀yìn á dáa tó láyé. Bó wáyé ló bẹ nìyàn yọ dáa fẹ́. Bó dijọ́ ìgbẹ̀yìn á dáa tó láyé. Ládélé lọ́rùn mɛɖé kú lɔ nɔ nyi Ládélé. Àwọn òbí ń yọ owó jáde ni wọ́n ń ṣe yìí rẹpẹtẹ. Mọ́tò ìdánfó méje lórí èrò rẹ lọ́rùn e. Alọ́kọ̀ ìdánfó méje lórí èrò rẹ lọ́rùn e. Òkú ọlọ́mọ gẹ́gẹ́ la ó gbé pèlà kó sí. Hàn ni. Han e jí gbe ɔ́ nú énɛ́. Ntɛ́ ɖɔ ka dó han mɛ ka ɖe? Ntɛ́ ka ɖɔ dó han mɛ? É ɖɔ un ko ɖo nǔ mɔ wɛ lin din ɖě un wá ayǐhɔ́n mɛ ɔ́, un ko ɖo nǔ alɔkpa alɔkpa mɔ wɛ bɔ é sukpɔ́ dín. Amɔ̌ Ládélé lɔ ɔ́, étɔn lɛ́ vɔ́ gbɔn vo. Ɖɔ ɖě kú ɔ́, mɔ̌to tɔkpá tɔkpá tɛ́nwe é wá bɛ́ agban tɔn sɔ́ yi kútó mɛ. Nyibú élɔ́, é ɖo kpɔ́ gégé bɔ è nɔ ɖɔ nú káyikáyi lɛ́ɛ ɖɔ yě ní lɛ́ yi bɛ́ agɔ́ ná. Mi wá mɔ a? Donc é ji han bó dó kpa ɖɔ ní a wǎ gbɛ mɛ bó ji vǐ kú towe gúdo, bónú vǐ bló kú towe gúdo ɖó ɔ́, lě nɔ sa acɔ́. Ɖɔ nǔ ɖagbe wɛ. Nǎjinɔ. Mi bɛ́ han ɖo tomɛ fí nǔ énɛ́ din. Agban nabí mi ka ɖe tɔ́n? Ayizɛ́ngɔ́ ɔ́ ɖíe un ɖe tɔ́n é. Agban ayizɛ́n mi ɖe tɔ́n din. Ayizɛ́ngɔ́ ɔ́, gǎn ce sín han ɖé ɖ'é mɛ, mais é ba han énɛ́ ɔ́ ǎ, bɔ un já bló ɖěvo n'i. Mɛ ɖaxó Atro kpɔ. Éwo. Sukúvi, sukúvi, gǎn towe wɛ nǔgbó ɖɔ mɔ̌. Gǎn ce wɛ mɛ. Ganjí, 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 ganjí. É wɛ zɔ́n mɛ ɖaxó ɖésú wá jínjɔ́n kɔn. É wɛ jínjɔ́n kɔn. Mɛ ɖaxó ɖésú wɛ ɖ'é kɔn. Bɔ agban xɔ ayizɛ́n énɛ́ lɛ́ɛ mi, ayizɛ́n ɖɔ mi bló din. Gǔdo tɔn mi bló é bló xwe nabí mɔ̌? Éwo. Gǔdo tɔn mi bló, han ɖé lɛ́ɛ ɖ'é mɛ, bɔ un ko ɖo bǐbló wɛ cóbɔ a bló accident kpódó Belmondo Z lɛ́ɛ kpó. Ah, mi kpó e kpɔ́ bló accident hwenu a? Sín hwenu ka jɛ din, sín 16 ans ɖé wɛ ma sɔ́ mɔ ɛ ɖ'é mɛ ganjí ǎ. Hǔn mi kpó Belmondo kpó wɛ xweyǐgbe nǔ xó gbé bɔ. Mi ko yi bó lɛ́ kɔ bó jǎwe có accident ɔ́ dó jɔ. Bɔ un la mǐ mlɔ́ lě bó mɔ Belmondo sín afɔ. É sɛ́n bɔ é ɖɔ tendon gǔdo tɔn ɔ́, é wɛ kpo bó hɛn ɖó te. Bɔ mon père ɖé gosín fí ɔ́, bó wá jɛ d'é mɛ, bó hun mara ali tɔn, bó ɖe nǔkíja tɔn, bó ɖo lílɛ́ afɔ bó blá. Cóbɔ mɔ̌to wá bó wá zé mì wá yi dotóoxwé. Bɔ mi dɛ ntɛ́ wa mi hwe ɔ́ nu? Ye nɔví, un jǎwe ɖěvo ná bɛ́ lɛ́ wá ba kpɔ́n. Ní a mɔ colonne vertébrale ce bǐ wɛ wá. Xó élɔ́ din ɔ́, un ɖó ɖokpó ǎ. Ajaja xó ɔ́. Un ɖó ɖokpó ǎ. Jezu ka yí wǎn nú mì káká. Ní a mɔ vɛ̌go ce sín xó élɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, a zǒ. Xó ɖé gosín Koli fí bó wá fí, bó wá kpé dó ɖěvo nu ɖo fí. É jló ná vún fínɛ́ bó ná tɔ́n bɔ é si tɔ́n ǎ. É ɖo mɔ̌. Élɔ́ éyɛ́ ɔ́, ɖě un wá ɖo kpinkpɛn ɖ'é jí bó ɖo zɔnlin zin wɛ ɔ́, é ɖésú lɛ́ jɛ kinkan jí. Bɔ un jɛ azɔn azɛn ɖé bó yi dotóxwé bɔ yě ɖɔ un ɖó ná bló scanner, bɔ un bló ɔ́, un mɔ ɖɔ é kó ɖo gbigba wɛ. Mawu nyɔ́. Mawu nyɔ́. Vraiment, nǔ élɔ́ Mawu ɔ́, é jɛ́n nyɔ́ nǔgbó ɖó mǐ sí nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din é ɔ́, é sɔ́ hwe ǎ. Nǎjinɔ lě mǐ ka lɛ́ mɔ ɛ gbɔn din é ɔ́, é ɖo agbaza mɛ tawun. É ɖe xlɛ́ ɔ́ jí Mawu ɔ́, é jɛ́n nyɔ́ nǔgbó. Gbɛ̌ta ɖaxó ɖé tíin bɔ è nɔ ylɔ́ hansinɔ gbɛ̌ta wɛ, bɔ è ylɔ́ gbɛ̌ta énɛ́ ɖɔ Anapromit, bɔ mɛɖaxó sísí jɛ xá acɔ́jí cici mɛ, mɛɖaxó Alɛkpéhanwú, é wɛ nyí ogǎn e xɔ aza nú gbɛ̌ mɔ̌hunkɔtɔn é, bɔ tovodún Anis Pépé, éyɛ́ wɛ nyí secrétaire wěgbojínɔtɔ́, bɔ Gbesí Zolawájí ɔ́, éyɛ́ nyí kwɛ́gbájínɔtɔ́, bɔ gbɛ̌ta mɔ̌hun ɔ́, é xo fífá kan hweɖénu, bó ji han, bó dó kpa susu nú Benɛ́to ɔ́, bó ɖɔ lě e è nǎ bló gbɔn ahwan ma wá tomɛ fí ǎ é ɔ́, é ji han mɔ̌hunkɔtɔn hwe ɔ́ nu. Nǎjinɔ e nɔ nyí Amlɔtɔ é ɔ́, é lɔmɔ̌ é ji han dó han mɔ̌hun ɔ́ mɛ, bɔ énɛ́ ɔ́ jí wɛ mǐ ná kpɔ́n, bó ná se kléwún cóbó ná Sakla. Sakla, kɛnklɛ́n sísɛ́ dó nú mì. Mi flín a? Jɛ́n wá fífí lɛ. Énɛ́. Ìjà ló parapọ̀, wọ́n jagun wọn mọ́lú. Ẹ má ṣe jẹ́ kíjà kó ṣẹlẹ̀ ní Benin. Mɛ̌ ka sisi ɛ? Tovodún wɛ mɛ. Anis Pépé nɛ́. Secrétaire gbɛ̌ ɔ́ tɔn nɛ́. Anapromit. Gbèsí ɖíe. Yě mɛ bǐ wlí zɛ̌nlí ɔ́ bó xo mɛ. Mi akpá fó, mi ji han ɔ́ dó fínɛ́ ɔ́, tɛ́ mi ka ɖɔ dó han ɔ́? É ɖɔ mǐ ní kɔn gbe ɖó kpɔ́. É wɛ xó ɔ́ byɔ́ mǐ. Mǐ ní zé wlɛnwín ɖokpó ɔ́, bó dó wa azɔ̌ ná. É wɛ xó ɔ́ ɖo bǐbyɔ́ mǐ wɛ. Wǔvɛ́ lɛ́ɛ nɛ́, wǔvɛ́ e mi se din ɖo agbaza sín ali nu bó ɖɔ é ɔ́, mi ka kpo nǔ xo gbé yi wɛ a? Un nɔ yi ɖokpó ɖokpó. Bɔ è da mi din ɔ́, mi ná yi xo nǔ nú mɛ a? Un nɔ yi ɖokpó ɖokpó, 17 février ɖě wá yi ɔ́, un yi xo ɖokpó ɖo Calavi. Bɔ 17 ɖě wá yi din có mǐ ɖo avril mɛ ɔ́. 17 mars. Un lɛ́ ɖó ɖokpó bó ná yi. Énɛ́ un dó yi lɛ wǔ bó tɔ́n sín kpá mɛ bó dó jɛ ayǐ nɛ́. Awo, awo. Sín hwenɛ́nu ɔ́, má tɛ ɖɔ ɖě un se fí élɔ́ sín xó wɛ wǔ yá mì kpɛɖé, bɔ zɔnlin ɔ́ dó nyɔ́ mɔ̌ sín nɔ. Mi sɔ́ si zɔnlin ɖe zun wɛ a? Mi sɔ́ zɔnlin ɖe zun wɛ ǎ, bɔ nǔ wa lěhunkɔtɔn jí bónú è ka wa ɔ́, mɔ ɖɔ mɛ jí lé, mɛ e ko gbɔn jí lɛ́ɛ kpó mɛ e ɖo tó jí lɛ́ɛ lɔ kpó, yě tunwun ɖɔ mɛ jí lé wǎ fí ɔ́, Radio Cotonou wɛ mǐ ɖe ɖo fí, bɔ sísí jɛ xá Luc Cosset nɔ jí Atrokpo président ɔ́, é wɛ ɖó linlin lěhunkɔtɔn ɖɔ jí lé, mi mɛ hansinɔ lěhunkɔtɔn ɖě wǔvɛ́ se wɛ lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ nɔ yí jǒnɔ mitɔn. È ka wá fí ɔ́, alɔ vɔ̌ ɖě tíin bɔ mǐ nɔ sixú dɛn kpó ná ǎ. É wɛ zɔ́n bɔ mɛɖaxó xɔ́ntɔn tɔn e nɔ nyí Pascal Ahouanwou de Gaz Divine é ɔ́, é dó wɛn sɛ́ dó bó ɖɔ mɛ jí ná nyí amasin ɔ́, lé mǐ ná ɖo xixɔ wɛ bɔ mǐ ná dó wɛn nú mi, mi xa wɛn ɔ́ bó kpɔ́n. Tobu tobu élɔ́ a? Òɖé. Òwe. Atɔn. Jezu ná dó nú mi. Gigo nɔ axɔ́sú ɖaxó e ná dó nú mi, bó ná dó dó gǒ mɛ nu. Mɛɖaxó Ahouanwou Pascal. É kpó Atrokpo kpó. É kpó Atrokpo kpó. Mawu ná dó nú yě din lɔ. Nabí mi ya mɔ? Nabí mi ka mɔ? Ah, caki 50 wɛ mɛ. 50 donu we wɛ bló 100 000 nɛ́, 100 000 nɛ́. Ah, ɖě mɔ kwɛ́ ɔ́, nukún ce gba zi. É mi xa dó ayɔgbe mɛ. Ɖó nyɛ ba ná tó akwɛ́ xa dó ayɔgbe mɛ. Ení, èjì, ẹ̀ta, ẹ̀rin, àrún, ẹ̀fà, èje, ẹ̀jọ, ẹ̀sán, ẹ̀wá. É ba yí 100 000. 100 000. 100 000. É ba yí 100 000. 100 000. 100 000 francs. É wɛ sɛ́ dó bó ɖɔ jlé é ná mɔ nya atínkɛn ɖé hun. Mi tunwun ɖɔ din un lɛ́ vɔ́ zéro lɛ́ɛ kpɔ́n a? Abǐ. Ɖě mɔ kwɛ́ ɔ́ tlóló sɛ pé nukún ce bló nǔ ɖe. A mɔ nǔ a? Bɔ un tunwun ɖɔ nǔ sɔ mɔ̌ wɛ a? Mi bo bɛ hɛn má jɔhɔn sɔ. Ayǐhɔ́n gbɛ ka ná dó nú mi. Mi ɖó ɖɛ ɖé hun mi xo nú mɛɖaxó Ahouanwou Pascal dó ayɔgbe mɛ. Ɖó éyɛ́ ɔ́ é se ayɔgbe ɔ́ tawun. Mɛɖaxó Ahouanwou Pascal ɔ́ é se ayɔgbe ɔ́. Mi dó ayɔgbe bó xo ɖɛ ní dó ayɔgbe mɛ. Ẹ̀gbọ́n mi, Ọlọ́run ó bùkún ẹ. O ò ní tòṣì láyé. Lágbára Ọlọ́run, iwájú lọ̀pá ẹ̀bìtì máa ń ré sí. Iwájú iwájú lẹ máa máa lọ. Bí a bá gbé omi pẹ̀lú epo sílẹ̀, òkè lepo máa ń gbé. Gbogbo àwọn ọ̀tá ilé ayé rẹ̀ pátápátá, òkè ló máa ń gbé fún wọn. Pẹ̀lú àṣẹ Ọlọ́run, ẹ̀mí gígùn àtàlàáfíà, Ọlọ́run á fi bùkún ẹ. Ojú yóò rí ọdún yìí, àtòrí yìí ń bọ̀. Nítorí gbogbo ni bá ń bùkún fún obìnrin opó. Ǹjẹ́ àwẹ̀ kó dọ̀ ni? Obìnrin opó, ọmọ ẹ̀ kò ní bàbá, ọmọ ẹ̀ kò ní ìyá. Ọlọ́run máa ń tọ́lé rẹ̀, ilé rẹ̀ ṣe lẹ́nu. Àṣẹ, àṣẹ. Bàbá yìí yóò ṣerú yìí, Ọlọ́run á tọ́lé ayé rẹ̀ ṣe. Kò ní bàjẹ́ fún láéláé. Àmọ́ yóò ṣagbára fún mọ́, fún tẹ lọ ilẹ̀ ẹ kì. A sọ merci fún. Èèyàn bó xo nú Atrokpo dó fɔngbe mɛ. Bó xo ɖɛ Atrokpo dó fɔngbe mɛ. O papa ce Atrokpo. Likɔ mɛ Atrokpo. Mɛ Atrokpo, Jesu Kristi Nazareth tɔn ná dó ná we. Àmín. A ma ná kpo ṣe kpɔn. Àmín. to nyǐkɔ Jesu tɔn mɛ, ahwan ɖé kpékpé ná fɔ́n dó jǐ we, yě mɛ kpó ná gba hánnyá kpátákpátá. Ami, ní è zé ami bó zé sin, un ɖi ɖɔ aga wɛ ami nɔ nɔ ná sin. Aga wɛ a nɔ nɔ ná kɛntɔ́ towe lɛ́ɛ kpó. To nyǐ Jesu tɔn mɛ. Ahwan tɔ́xwé tɔn wɛ a? Nɔxwé tɔn wɛ a? Asixwé tɔn wɛ a? Xɔ́ntɔn mɛ tɔn wɛ a? Quartier tɔn wɛ a? Ɖě ná fɔ́n dó jǐ we, yě mɛ kpó ná, ovɔ̌ mɛ wɛ é ná yi ɖó. Ɖuɖéjinɔ wɛ a ná nyí. Ovǐ lɛ́ɛ, jijɔxo ná nyí yětɔn. Asi we, jijɔxo ná nyí yětɔn. A ma ná kpo ṣé kpɔ́n gbeɖé. Ohɛ̌nvɔ, oshivɔ, oyavɔ, é ma sɔ́ ná jɛ go káká dó. Abayigbáwo. Torí mɛ e nɔ dó ná asúkúsi, bó nɔ dó ná tɔ́cyɔvǐ nɔcyɔvǐ, yě mɔ nɔ ba kpo kpɔ́n. Mɔ̌ é mɔ sɔ́ kpo ṣé gbeɖé. Énɛ́ wútu a tló kpɔ́, a ma ná kpo ṣé kpɔ́n. Amǐ. Mɛ ɖaxó Anis Pépé wɛ mi alɛ dó gbe mɛ ɖó é wɛ dó zǒgbéjí tawun bó ɖɔ jlé nǎjínɔ lɔ nǎjínɔ vívɛ́. É wɛ é nyí nú émí. Bó lɛ́ sɔ́ dó alɔ mɛ nú Zědága ɖɔ jlé mǐ kɛnklɛ́n bó nǎjínɔ lɔ mǐ ní kɛnklɛ́n bó dó drapeau tɔn jǐ nú émí, bɔ un ka mɔ ɖɔ jlé xó e éyɛ́ ɖɔ é ɔ́, wiwa jí ná nyí Zědága. Mi ná byɔ́ mi ɖɔ jlé alǒkan mitɔn mi ná. Mi ná. Bó mɛ ɖé ba ná jɛ mɛ ɖaxó Atlokpo kpódó ahwan Pascal kpó gúdo ɔ́, gbɔn Momo jí vlafo ɔ́, ɖó nǔ e ɖɔ mǐ ɖe din é ɔ́, mɛ ɖaxó Sekuví ɔ́, éyɛ́ nɔ ko bló tɛgbɛ, é nɔ kpa xɛyantɔ́ li ozɛn mɛ alo ɔ́, lo bónú é ka lɛ́ vɔ́ wa nɛ̌ ɔ́, é ka mɔ nɔ cí é jɛ mɛ gúdo ɖó mɛ gɔ́n. Àbí? É ná cɛ mi. Momo ce ɔ́, 96 16 18 49. Mi lɛ́ xa, mi ɖɔ 96. 96 16 18 49. É wɛ nyí Momo ce. É wɛ nyí Momo mitɔn. WhatsApp ce ɔ́ wɛ nyí, àbí mi ɖó besoin étɔn a? Mi ɖɔ élɔ́ bó. 95 81 66 12. Bónú è xúxú alǒkan we énɛ́ lɛ́ɛ hɛn ná mɔ mi. Mɛ ɖé bǐ ba da mi àbí ba ná gɔ́ alɔ nú mi, alɔkpa ɖé din ɔ́, è xúxú wɛ hɛn ná mɔ mi. É nyɔ́, sa nɔ mi axókan ɔ́, mɛ ɖé ba ná xúxú alǒkan mǐtɔn. Xójɔxó wɛ, mɛ ɖé ba ná xúxú alǒkan mǐtɔn lɛ́ɛ din bó ná mɔ, bó ná kɛ nu dó nǔwa mǐtɔn bó nyí akwɛ́nú mi nyɔ́, mi ná xúxú 40 11 17 18, 40 11 17 18. Akwɛ́sún lɛ́ɛ yědɛɛ ná xúxú 50 52 52 73. Mǐ ɖɔ 50 52 52 73 bó mi xúxú ɔ́, sla nɔ mǐ ná yí gbe nú mi. Sakla, có nɔ jlé ná yí yě ɔ́, Sekuví sín wɛn ɖo así ce fí bɔ ná to n'i. É ɖɔ mɛ jlé nǎjínɔ é kú nɔ ko wá mì gɔ́n bɔ mì nɔ bló sun wɛ ní ɖ'ayǐ. Lo ɔ́, nǔ e wa din é ɔ́, mì ná lɛ́ vɔ́ jɛ jí cayǐ 50. 50 000 francs. 000 bɔ mì ná jɛ jí bɔ é ná mɔ tɛn bó wá. Sekuví mɛ ɖaxó agbangba. Bɔ é ná wá bɔ bló sun wɛ ɔ́ ní gratuitement ɖó lě mì mɔ zɔnlin ɔ́ gbɛn din ɔ́ lé, é ka lɛ́ vɔ́ wá yi gǔdo kpɛɖé. É ná lɛ́ vɔ́ bló sun wɛ gratuit nú mi. Bó ka lé sla nɔ tɔn mi kún si ɖɔ tó togun mɛ ó. Ewɔ, nyɛ ɔ́ tɛgbɛɖutɔ́ mɔ wa nǔ énɛ́. Alǒkan. Akwɛ́ kó wá fínɛ́ din a? È sɔ́ xa alǒkan towe wá wɛ. Un ko xa, un ko xa. Kú abɔ se a? Hanblótɔ́ xwé. Nǎjínɔ hanblótɔ́ nɔ ylɔ́ mì yě ɖíe a yě. Pulchérie, fítɛ́ mi ya ylɔ́ mì sín égbé? Saint-Louis wɛ mi ɖe a? Mi ɖɔ mì ná kɛ nu dó nǔwa ce mɛ. Nɛ̌ midɛɛ ka xwe ɔ́ ɖu gbɔn wɛ? Amlɔ́tɔ́ Noélie. Ɖiɖe kɔn. É nyɔ́, nǎjínɔ han tɔn ɖě tɛ́ hwɛ ko nɔ yí wǎn ná? Bon, han ɖě é ji xá mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́. Mɛ ɖě tɛ́? Ná lɛ́ sín han wú lɛ́ɛ ɔ́. Anapromite sín han ɔ́. Han énɛ́ ɔ́ wɛ nyí wǎn ná. É nyɔ́, é nyɔ́ cɛ nú. Kpáyé xwé yɛ ce han ɖě é nɔ nyɔ́ se nú we ɖó gbezán hwenu. É ka se gan. Mawu gbacɛ. Mawu gbacɛ sla nɔ lɔ validé. Sapa. Akɔyisúnnu ɖokpó wá kan. Akɔyisúnnu ɖo kan nu ní kú abɔ se. Allô? Oui. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé so, a nǎ nú kú abɔ. A nǎ ɖe tɛ́ ɖíe? Ahan, nɛ̌ kɔn ylɔ́ midɛɛ ɖɔ? Julien, Ganji. Julien. Fítɛ́ mi ya ylɔ́ mì sín? Fíjlósɛ́ mi ɖe a? É nyɔ́, mi ɖɔ mì a kɛn dó nǔ wa ce mɛ ɖo fí. Nǔ ɖagbe ɖagbe ɖé mi yi ɔ́, han tɔn lɛ́ɛ bɔ é nɔ jɛ jí. Nú aya wɛ jǐga bo ɖɔ to ɔ́ ní nɔ awǎjijɛ mɛ ǎ. Mɔ̌ wɛ, mɔ̌ wɛ. É wɛ bɔ ɖě mi ɖo agbada ná kɛ. Han tɔn ɖětɛ́ hwɛ kɔn nɔ yí wǎn ná? Bɔn han ɖě kpódó alɛkpéhan lɛ́ɛ kpó. Wɛ má nyí Fɔngbe ɔ́ gbe midɛɛ mi se. Ɛ wɛ akpá e xwé ná ce nɔ ka ji han dó nǔgbó é ɔ́. Tɛ́ntin fí e ji han dó fí e ji han dó é nyɔ́ se. Mɛ ɖaxó, ganjí, é ná cɛ nú we lo, gbɔ gbigbɔ dó gbe mɛ ɖo fí jó sɛ́ dɔn lɛ́ɛ bǐ nú mì, se a. Alájì lɛ́ɛ, mǐ ɖo te kpɔ́n alájà lɛ́ɛ lɔ mɛ, lě mǐ ɖo xwe ɔ́ ɖu gbɔn fí ɖé fí ɖé ɔ́, mǐ ná xo kan fí ó ɖɔ Akɔyɔ́nú kú abɔ, se a. Akɔyɔ́nú kú abɔ. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chou, hana kú abɔ. Hana mɛ la, mɛ nyɔ̌nu hana ba xi kpa. Hana mɛ tóntón, hana dín zǎnzǎn bɔ gogo wá dín 18h30. Nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn mi? Mi kú dó xwe. Kú dó xwe, se a. Nɛ̌ midɛɛ kɔn nyí? Nǎjinɔ e nɔ ɖu kasi ce fí ɔ́ ɖíe. Axinɔ Christiane. Kasa trokpo tɔn ɔ́, a ka mɔ ɖɔ é gbɔn vo nú e sa yě ɖe toxo ɔ́ mɛ a? É xwe ɔ́ ɖó lɛ́ ná jɔhɔn mɛ ba jɛ tɛ. Kasa é cí ɖɔ yě lɛ́ climatiser kasa kɔ ɖɔ. Sakla ɖɔ lé, sakla aɖu nǔ wɛ. Mɛ e ma ɖó ayǐ nyɛ kan. Abǐ fítɛ́ a ka ylɔ́ mì sín? Fíjlósɛ́ a ylɔ́ mì sín a? Nǎjinɔ Amlɔ́tɔ Nelly yɛ mǐ ɖe. Nɔ ma kɛ ɖó gbe tɔn mɛ, mama ɔ́ sín gbe mɛ. É gbe towe se. Ní kú dó tokan xixo. Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ná nɛ kan mɛ syɛ́nsyɛ́n. Amǐ, amǐ. Bɔ é ná nɔ akɔn mǐtɔn bó ná lɛ́ ɖe ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ tɔn. Amǐ, amǐ. Ok, nɔ ma dó gbe nú mi gbadanu, má kɛ ɖó gbe mitɔn. É ná cɛ. É nyɔ́, bɔ han tɔn tɛ́ hwɛ kɔn yí wǎn ná? Han tɔn lɛ́ɛ bǐ wɛ nɔ yí wǎn ná mɛ, amɔ̌ ɖě e nɔ kpɔ́ mɛ bo ji kpódó Anis Pépé lɛ́ɛ kpó wɛ nɔ lɛ́ jɛ. É nyɔ́ se hwɛ. É nyɔ́. É nyɔ́, é ná cɛ nú we. É ná cɛ nú we sakla. Ani ɛ wá blɛ ɖu kasi ɖěvo wɛ a lɛ. Jǒ tó mi. Kɔyi súnnu ɖokpó wá kan. Sakla ná ɖó bǔ mɛ. Jɔ̌bɔ ná ɖó bǔ mɛ. Alo. Alo. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chou, ayi nɔ kú abɔ. Ayi nɔ má já yi dó ayi wɛ. Ayi nɔ ɖětɛ́ ka ɖíe? Taa Degenɔ. Fítɛ́ a ylɔ́ mì sín? Agamadɛn. Bó ɖɔ mì a kɛ dó nǔ wa ce mɛ fí. Nɛ̌ è ka sɛ́gbɔ́ xwe ɔ́ ɖu gbɔn dɔ̌n wɛ? É ka é jɛ acɔ́, é jɛ acɔ́ tawun. É jɛ acɔ́ mɛ, é víví tawun. É ɖi yě nǔ blá ɖíe mɔ̌ mɔ mɛ ɖé a, égbé alájì yětɔn sukpɔ́. Nutúnka yětɔn sukpɔ́. Mɛ lɛ́ɛ nyɔ́ xomɛ mɛ. Yě nyɔ́ xomɛ. A blá nǔ xá mɛ a, é ka xo gbɔ̌ bó lɛ́ ná lan kpɔ́n má lan tɔn nú we. Xomɛ nyɔ́ sɔ́ hú mɔ̌ a? Mi dó gbe nú má ce ɔ́ nú mì. Amlɔ́tɔ. Mawu ná mɛ kan mɛ syɛ́nsyɛ́n. Amǐ. Jijɔxo ná nyí étɔn. Amǐ. Nǔɖé kún ná jɛ ní tɔn kpɔ́n gbeɖé gbɛzán tɔn mɛ o. Amǐ, amǐ. Jijɔxo ka ná nyí étɔn. Amǐ. Han tɔn tɛ́ ka xo nú hwɛ? Mɛ mi xo han tɔn yi alɛkpé kpó alɛkpéhan kpó xo ɔ́ nú mì kpowun. Ani wɛ axɔ́sú ná ɖu wɛ gbadanu. Sakla. Mǐ ɖo se bǐ ɔ́ din mɛ xo wá wá yɛ wá xo han énɛ́ nú mi. Nǎjinɔ Avaligbe Judith, Judith, Alájà Judith ɔ́. Akɔyɔ́nú kú abɔ. Kú abɔ sɛ. Alo. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chou, sá dó nú kú abɔ. Kpɔví kpɔɖɔhun. Gbadanu nyí kú nú mɛ, nɛ̌ midɛɛ kɔn nyí? Alisa. Fítɛ́ mi ylɔ́ mì sín? Lisette. Sɛ́gbáya mi ɖe a? Ɖo akpákpá sín yɛkan mɛ nɛ́ mɛ, fí e nya ce Anis Pépé kplɔ́n hǔn xixo yě mɛ nukúntɔ́nnɔ lɛ́ɛ ɖe nɛ́. Dǒ gbe nú yě, mì ɖo dɔ̌n, se a? A ma ɖe wú a? Ka xwe. Nǎjinɔ ná we chance égbé hǔn. Nǎjinɔ Amlɔ́t. Oo, a ɖɔ mì a kɛ nu dó nǎjinɔ mɛ. Ahɛn. Sá alɛkpé han wɔ lɛ. Han nɛ́ ba blɔ ɖe. Saka, han énɛ́ xo wɛ mǐ nɔ gɔ́n fí ɔ́, xo ɔ́ wá yɛ wá xo nú mì ǎ, Saka. Ɖó ayɔ énɛ́, ayɔ gbe ma, ayɔ xwe ɖu wɛ mǐ ɖe fí égbé. Akɔyisúnnu ɖokpó akan. Akɔyisúnnu ɖokpó abɔ. Rachidi Ɔba ɔ́, é wó tɛ kan fí ǎ mɛ. É ma invité mì ǎ wɛ a? Kú abɔ se a? Ma yí gbe nú é ɖɔ sɛ́ ce. Ma yí gbe nú é dó yɛ̌yi mɛ. Ylɔ́ mì ɖɔ Ayatɔ́, Ayatɔ́. Ma yí gbe nú é ɖɔ bébé chou, ma tún ma tún bɔ sùn cia. Akɔsɔ́ sùn gbé sɔ́ dɔkun, kú abɔ. To so bɔ gansa Ayatɔ́ nukún cin kan. Ɛnɛ, nyǐkɔ ce ɖɔ nyí Xudo Edmond, MC Tegu. Edmond. Hansinɔ nú hwɛ a? Hansinɔ nú we a? Nyɛ kpó bǐ jɛ́n nɔ kpɔ́ kpɔ́. Bɔ ɖo Agala mɛ hwenu e Atlokpo mɛ ɖě ɔ́ kú ɔ́, nyɛ kpó gbɛjɛ nɔ kpɔ́ kpɔ́, ɖó dadá ce wɛ da Atlokpo ɖě kú ɔ́. Ah, d'accord. Christophe, papa Christophe Atlokpo, Titi Sono sín papa. Hwɛ hansinɔ wɛ nú we a? Eya bo dó han ɖokpó, dó han ɖokpó. Ayɔ xwe ɖu wɛ mǐ ɖe fí égbé, bó ka mama am not to hear. Aziza ná nǔɖé we hun ɖɔ dá ɖɔ nú ma se ɖɔ. Dó han ɖokpó, han mɛ mì ayi we. Dó han, dó han jí han mɛ. Ɔni Yorùbá lɛ ma nkɔn. Bẹ́ẹ̀ni. Ṣé ẹ mọ̀ mí fọyín? Bisi lé mi wá ifọyín. Ojúgbòrò. Ah, ẹ mọ̀ mí, ẹ mọ̀ mí gan. É tunwun émí. Ní bo tó han ɖokpó ɖɔ mɔ nǔ dá yɔ gbe. Ìsẹ̀yìn ẹ bo kọrin kọ Chauffé mi náà. Chauffé mi náà. Àmín o. Wọ́n gbàjẹ́. Gǎngán sra nɔ ná xo nú we a kabǐ ntɛ? Awo tɛ kpɔ xó cɛ ɖɔ aɖe mɔ ni bɔ aɖe. Enɛ la. É ná cɛ nú we. É fɔ. É ná cɛ kúdó, é ná cɛ nú we lo gbɛ gbigbɔ se a. Alhaji Fakafoko. Fakafoko. Ramanu nyɛ dó gbe ní sɛ́ dó xwé tɔn gbe dɔn. Kalavi. Malia Kleta ɖe mɛ. Kɔyɔnu, kú abɔ se a, hotɔ kú abɔ. Kata ní kúnɔ. Ma yí gbe nú é ɖɔ sɛ́ ce. Ma yí gbe nú é dó yɛ̌yi mɛ. Ma yí gbe nú é ɖɔ bébé chou. Ɖa káká ɖa dó kɔ. Akin ɖó to gba mɛ tɔn, kú abɔ. Akɔgba tó. Wɛ mi ɖe a? Hwɛ tín a ná? Abi. Kasi kɛ́ɖɛ́ wɛ amɛ sra ɖɔ kan ce gbigba ko vɛ́ wǔ sín do ɖ'ayǐ mɛ. Gbe tɔn nɔ nyɔ́ se nú we. Fati Niger. Fati Niger, Fati Niger nɛ lɛ. Àmín, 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 àmín. É nyɔ́. É fɔ, hun saka sísɛ ɖo kókó wa xo vɛ xo ɖi. É nyɔ́, é ná cɛ ɖe. Énɛ́. Ɖokpó ɖokpó zɛ nɔ ɖe mɛ. Ó zɛ. Ó zɛ. Ó zɛ. Ó zɛ. Ẹ̀jẹ̀ ń jó. É ɖɔ mi wá bó wá ɖu nǔ. Ẹ̀jẹ̀ ń jó. Àbí mɔ̌ mi ɖɔ ayé. É wá bó wá ɖu nǔ wɛ mi ɖɔ. Ẹ̀jẹ̀ ń jó. Ntɛ́ ɖɔ ka ɖɔ mɔ̌? Ẹ̀jẹ̀ ojó, mɛ ɖě bǒtɔ́nɔ lɛ́ɛ hu bɔ é ma kú ǎ, mi jó e dó ní wá ɖu we. Àbí? Mɛ linkpɔ́n hu bɔ é ma kú ǎ, mi jó e dó ní wá ɖu we. Mɛ e ma mɔ ɖu bó ma mɔ nu ǎ, bó ma ka kú ɖ'é mɛ ǎ, mi jó e dó ní wá ɖu we. Mɛ mi ná ɖu we. Jó dó bɔ é ná ɖu we din é wɛ ɖo kan ɖo fí ɔ́. Alo. Alo. Ma yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Ma yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Ma yí gbe nú we ɖɔ bébé chou, Komɛnu Avajɛví. Mlǎ kɔ énɛ́ kpɛɖé nú mì. Komɛnu Avajɛví lɔ mɛ nu. Ami ɖo tě ní mɛ ahan ɖɔhun. Ami lóló kɔn ɖo gbɛnɛtɔ́. Nǔ kpókpó kpokún lɛ jɛ ɖɛ ma kpokún. Fí ma nɔ te ɖo fí ɔ́. A ka tɛ́nkpɔ́n mɛ. Nɔví mitɔn Kúnúkpɛví David. Secours. Azǎn ɖé gbe. Un ví zɛ. Un dó gbe mama ɔ́ tawun ɖɔ ní kú dó azɔ̌ tɔn. Hwenu e mǐ kpé ɖo Ilé Ɔfɛ́ ɖo Káláví Tánkpɛ fínɛ́ ɔ́, é fá ɖěbǔ ǎ. Ilé Ɔfɛ́. Oui, paroisse Gbigbɔwú tɔn. É ɖa nǔ, é ɖa nǔ, é ɖa nǔ. Agbɔ̌ kpé wǔtu tɔn hwe ɔ́. Abǐ. Tí ɖésú agbɔ̌ ɖé mɛ. Mawu ná nɔ gǔdo tɔn bó ná nɔ gǔdo mi mɛ ONG ɔ́. Àmín. Àmín. Atanga gbɛganɛ mitɔn. Àmín, àmín. Bó dó gbe papa mitɔn Luc Atrokpo ɔ́ ɖɔ gǎn ná jɛ ganjí n'i. Àmín, àmín, àmín. É ná cɛ nú mi, é zán lé. Han tɔn tɛ́ wɛ ko yí wǎn ná? É cí ɖɔ. Han e ɖo xixo wɛ fínɛ́ din ɔ́ víví nyɛ tawun. Abǐ. É ná cɛ nú we. Eyo, é ná cɛ nú we. Alhaji Olivier ɔ́, Alhaji BCEAO ɔ́ ná dó gbe sɔ́ sɛ́ dó mɛ, nya ce BCEAO Couture ɔ́ ná dó gbe n'i. Alhaji Sizo. Kú abɔ se a? Alhaji Majiki. Allô. Ma yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Ma yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Ma yí gbe nú we ɖɔ bébé chou. Nɔ ce aɖǐkpétɔ́ ɖíe mɛ. Aɖǐkpétɔ́ mɛ, mi kú dó gbada. Asalamu aleykum. Maleykum salam. Ẹ kú ọdún o. Ẹ kú ìdún. Nukún e mɔ lɛ́ɛ ná mɔ ɖěvo ló. Ɖɔ énɛ́ dó ayɔgbe mɛ, nukún e mɔ élɔ́ é ná mɔ ɖěvo lɛ́ɛ, ɖɔ dó ayɔgbe mɛ. Ojú. Ojú tó rí yìí á tún ṣe míì. Aɖǐkpétɔ́. Aɖǐkpétɔ́. Sovɛ́nu. Oyi mɛ o sun kan. Hu gɛn mɛ. Nyɛ se hu hwɛ ɖokpó ɖé, nyɛ se ɖokpó ɖé. É ná lɛ́ aba kan wa Savi ylɔ́ mì sín mɛ, ná dó gbe sɛ́ dó mɛ ce ɖo Savi lɛ́ɛ bǐ. Ayɔnu e ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ bǐ ɖɔ é kú dó xwe se a. Alhaji Magique Sizo, Atsukpe Dosu Pascal. Alhaji Tony, Tony Aladatín, é wɛ nya dó gbe ɖɔ é ní kú dó lě hwenu ɖo Alada dɔ̌n, Alada tɔgɔ, ɖɔ é ní kú dó lě hwenu. Akɔyi súnnu ɖokpó akan. Akɔyi súnnu kú abɔ. Ma yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Ma yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Ma yí gbe nú ɖɔ bébé chou. Akli. Ah, mlá kɔ nɛ́ kpɛɖé mi. Akli, akli ń kpa kɔ tɔn. Akli datɔ ma nyí tɛn nɔ. Akli sɛ́ jí bɔ zohun. Ma tó ɖo te ɖo fífí ń tún jɛ wɛ. Abǐ, a ka tɛ́nkpɔ́n. O kú abɔ. Nɛ̌ hwɛ ɖésú ɔ́ ka nɔ nyí? Asɔgba Modeste. Asɔgba Modeste. Fítɛ́ a ka ylɔ́ mì sín? Ylɔ́ mì sín Ajagbo. Ajagbo wɛ hwɛ ɖe a? Bó ɖɔ mì a kɛ dó nǔ wa ce mɛ ɖo fí se a? Mo dó gbe mama nú mi. Ee sisi. Bó kú dó ọdún. Oo. A ṣe púpọ̀ o. Àmín, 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 lágbára Ọlọ́run. Àní ní owó ẹ̀ mọ́. Àmín, àmín, àmín. Ẹ ṣeun gan. Ẹ̀yin náà ẹ ṣé o. A dúpẹ́. Han tɔn ɖětɛ́ wɛ hwɛ ka yí wǎn ná? Han tɔn ɖě jí kpódó. Hwɛ ayɔ nu wɛ nu wɛ mɛ, ayɔgban mi axo nú we. É má ayɔgbe mɛ títí han tó tɔn. Ní bí ayɔgban lɛ́ɛ dě. Oui. Mlamila Kɔci. Ma yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Ó ṣubú. Ɔ ɖigba. Ɔ ɖigba. Akɔyɔnu kú abɔ se a? Un fɔ́n ganjí mɛ. Mi kú dó gbada. Gbada ní kú nɔ. Mlamila Kɔci. Ma yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mlamila Kɔci. Ma yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Ylɔ́ mì ɖɔ Hwɛgbó Yɔxɔnu. Ma yí gbe nú we ɖɔ bébé chou. Hwɛgbó Yɔxɔnu. Nɛ̌ kɔn mlá Yɔxɔnu towe ɖɔ, mlá kpɛɖé má kpɔ́n. Mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ nɔ sɔ́ mɛ, un ka tunwun ǎ, mais vǐ ce lɛ́ɛ tɔn kanbyɔ́ mì jɛ́n ná nyí mlá mì. Vǐ towe lɛ́ɛ tɔn ɖě tɛ́ ka? Akpánlin jɛgɔnu lɛ́ɛ. Akpánlin lɛ́ɛ. Kpánlinu. Akpánlin ví jɛgɔnu. Bo mlá énɛ́ má kpɔ́n. Akpánlin ví jɛgɔnu. Aɖo nú dinɛ. Nú gblama xó yɔ nu. Zikɛndómɛtɔ́ wɛ akpɔ ná ci. Akpánlin ɖo axizán ba axizán. Jɛgɔnu ce jí mi ná nɔ. Merci beaucoup. É ná cɛ nú we. Akɔ énɛ́ din akɔ jɔ akɔ wɛ, nǎjínɔ jɛ alɔ ma ɖi pɛpɛtí sín akɔ nɛ́. É kpó tonukɔn lɛ́ɛ kpó, nǎjínɔ tonukɔn lɛ́ɛ kpó. É nyɔ́, é ná cɛ nú we, bɔ nǎjínɔ Amlɔ́ti yɛ mǐ ɖe mɛ. Midɛɛ ɖésú ɔ́, nɛ̌ mi gɔn nyí? Tata Edwige. Alája, nyǐkɔ towe ɔ́ nɛ̌ kɔn nyí? Alája, nyǐkɔ towe ɔ́ nɛ̌ kɔn nyí? Alája Vivi. Alája. Égbé ɔ́ mɛ bǐ alája kpó aláji kpó nyí. Nyɛ dín aláji mɔ̌ ná cɔ́ nyɛ nyí. È wlǎ ɖu gɔ̌ mɔ̌ wá vá dó nukɔn. Alája nǔ wlá ɖu. Alája wlá ɖu. Wlá ɖu, bo kú abɔ. Ẹ káalẹ́ o. É nyɔ́, han tɔn ɖětɛ́ mǐ ka xo nú we sí? Énɛ́ nyɔ́ se hwɛ. Un ka já dó gbe nú mama ɔ́. Ɖɔ Mawu ná nɔ kpɔ́ xɛ. Àmín, àmín. É tó nyí mɛ ɖě ná ɖɔ nǔ jɔ nú tomɛ fí ɔ́, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ din adǎn ná nɔ gbo ǎ. Amɔ̌. Mawu ajánu ná nɔ kpɔ́ xɛ. Mawu wɛ nyí dotóo dotóo lɛ́ɛ tɔn, alfa alfa lɛ́ɛ tɔn. Mɔ̌ wɛ. É nɔ kpo kpɛví ɖé có Mawu ajánu nɔ wá zé dó húzú nǔ ɖaxó ná. Ma mɔ ɖɔ jí mɛ ɖé ké zǎnmɛ tɔn yi gblé mi o. É lɛ́ se nǔ kpɔ́ bɔ a lɛ́ kplɔ́n to. Awo, àmín, àmín. Àmín. Nyɛ tó ɔ́ ɖo mi kpá fí. Mi kpá fí jɛ́n mi, radio kpá fí jɛ́n mi. Ayo, é cɛ nú we. É nyɔ́. Bó dó gbe nú yě mɛ ɖo tó jí lɛ́ɛ bǐ nú mì. Alájà, alájà o. Sakla. Alájà Kamɛl o, Kingdom e nɔ nyí o Class Beauty é ɔ́, é ɔ́ Fíjlósɛ́ wɛ ɖe mɛ. Fíjlósɛ́. Mi ɖo xwe ɔ́ ɖu wɛ mɔ̌. Akɔ súnnu kú abɔ. Ní kú dó égbé sia. Alo. Oo. Mi kú dó lě hwenu. Oo. Mlǎ mi ɖo akɔ ce. Ma yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mlǎ mi ɖo akɔ ce. Ma yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mlǎ mi ɖɔ zogba nǔgbó kó wa tɔn. Ma yí gbe nú we ɖɔ bébé. AG 13. G 13 ɖo ɖagbe. Àbí. Ɖɔ Hippolyte Kakpo. Kakpo. Mɛɖaxó Kakpo Hippolyte. Katakata Hippo. Tiɛ. Nɔ ma dó gbe nú dada ce ɖo han ji fínɛ́, é wá plateau jí gbadanu din wɛ. É gbe towe se. Nɔ gbe mitɔn se. Ẹ káalẹ́ o. Ẹ kú jọ́ mẹ́ta. Ìjọ kan pẹ̀lú. A ti ń gbọ́ yín nìsín gbé kálukú kókó kú ọdún o. Ṣé ẹ mọ̀ pé mo fara pa wá lọ? Àwa àgbọ̀ yẹn. Látọdún 16. Awo, ẹ ṣé. Lásìkò tí a ti ń gbọ́ yẹn, àwa tún kùn kékeré díẹ̀, àwa nípò bẹ́ẹ̀ lọ́hùn la máa ń gbọ́ yín. Àhó, mo tún kù ayé, Ọlọ́run tún kù mí sáyé. A sì máa ń wá ìpààyàn lọ́dọ̀ àìṣe Àjànà Général, a máa ń wá bẹ̀, a máa ń wá ṣọdún pẹ̀lú ẹ̀. Lóòótọ́. Ǹjẹ́ lọ́dọ̀ Àjànà Général. Ṣé wọn ṣọdún ọba wa lọ́sẹ̀ yẹn wá? Ìwé ìwà tọdún yìí mo lọ ìlú díẹ̀. Ok. Sakpayaka. E kpɔn tó ń gbé. E sɔ pé o dɛ. A tun nɔ yɔn se gbe ɔlɛ ɖɔ lóòótọ́ ɖe mɛ. N tɛ ɖɔ lóòótọ́ ka ɖe. Lóòótọ́ nùgbọ́ a. A nùgbọ́ a. Lóòótọ́ ni ɛ. A lóòótọ́ ni. Ní mo ti gba nọ́mbà yìí, ìyá á sọ sọ lẹ́yìn òkú náà après. Ó dáa, ó dáa. Ó dáa. Ayi numéro. Ẹ ṣé o. Ọ ṣeun. Dáa sara nọ. Oui, oui. Finu e. Han tɔn tɛ xɔ ya yi mana. Alhaji Hippolyte. Alhaji ɖě tɛ ka ɖe, Alhaji ɖě tɛ xɔ ya yi nya nɛ. Alhaji ɖe, Alhaji Kanwɔ. Kanwɔ, Alhaji Kanwɔ. Alhaji Kanwɔ. E ko yɔ mi ɖe wala mi ɖu mɛ. Xomɛ kúnɔ xomɛ amɛ. É ná cɛ nú we, merci beaucoup. Dó gbe mɛ ce ɖo sín fí yětɔn bǐ nú mì. É ná cɛ nú we. Zigigɛ. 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 Alhaji Tɔliji Théodore Bianzin sín yɛ kan wɛ ná gbɔn bó yí jǒnɔ élɔ́ lɛ́ɛ. La Clémence du Seigneur sín zɔgbajɛ. Alo. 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 Ní dó gbe Alhaja Amazon nú mì. Kó abɔ se a? Éyɛ́ dó gble mɛ. Akɔsúnnu kó abɔ se a? Alo. Ma yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Fakafu ko wɛ a? Alhaji Fakafuku Ramanu. kan có wá wlí gbe ɔ́. Ayi, gbe lɔ gbe vívɛ́ o. Gbe lɔ gbe ce wɛ o. Gbe vívɛ́ o. É ka ná cɛ nú mi. Ẹ káalẹ́ o. Ẹ káalẹ́. Ẹ káalẹ́ o, ṣé dáadáa ni? Adúpẹ́. Ẹ kú ọdún. Ẹ kú ìyèdún. Àṣeyí ṣàmọ́dún. Àmín, àmín, àmín. Àmín níṣẹ́. Ọlọ́run ọba ọjọ́ máa rọ́dún o. Àmín, àmín. Ojú ò ní tì wá o. Àmín, àmín. Àwa tá a ṣe ọdún yẹn, á tún péjú sí tẹ̀mí, tẹ̀mí. Àmín lágbára Ọlọ́run. Títí fún ọ̀pọ̀lọpọ̀ ọdún. Àmín. Ọlọ́run jogún dúkìá fún wa. Àmín. Ẹ̀mí gígùn, àlàáfíà ara láti lórí ayé. Àmín, àmín. Ọlọ́run ní dára dùbúlẹ̀ àìsàn o. Àmín o. Àìsàn tó gbóògùn àti tí ò gbóògùn, Ọlọ́run lè jìnnà sí sàkání wa. Àmín, àmín, àmín. Kò ní ṣòro fún yín, ìyá mi. Àmín. Gbogbo ewu tó ti rí kọjá wá ní ewu iná kì í pàdàbà. Bẹ́ẹ̀ni. Èyí tó ti rí kọjá, ti rí kọjá náà nù. Àmín, àmín, àmín. Ọlọ́run ní jẹ́ ẹ rírú ẹ̀ mọ́. Àmín, àmín, ẹ ṣé. Ọlọ́run wá gbé yín lékè. Àmín, àmín. Ló wá fi yín ṣe kóńgẹ́ rẹ̀. Àmín, àmín. Ẹ rí ẹ rọ́nà gbégbá. Àmín, àmín. Ẹ̀yin náà ẹ kọ́, ẹ tọ́ àwọn ẹni tó ti kọ́, àwọn sàláwà bẹ́ẹ̀. Bẹ́ẹ̀ni. Àwọn àlàkẹ́, ẹ tọ́ wọn. Àmín, àmín, àmín. Bẹ́ẹ̀ Ọlọ́run ṣe tìyẹ náà. Àmín. Oui. Ah, no film. N ko kplá wá mi sí. Bó máa ń dɔ jí lé akpá ɖě kɛ́ɖɛ́ sín mɛ lɛ́ɛ jɛ́n ná nɔ yi ǎ. Bɔ mi kplá nɔ yɛ wá xɔ sá fínɛ́ gbé din ɔ́. Mɛ byɔ́ mi ɖě ná hǔn. É víví nú mi tawun. Ɖó mɛɖaxó Lucas Trokpo e nɔ nǔglɔ́ káká bó wá ɖe radio élɔ́ tɔn, mɛ bǐ sín mɛ wɛ. Bɔ un gbɔ yɛ kan nɛ́ mɛ bó lɛ́ dó gbe sɛ́ dó e. Dó gbe sɛ́ dó nɔjinɔ tɔn ɖɔ jí lé yě má ɖo jógúnjógún nú mi ǎ. Yě má jɔsú. Jɔsú. Mi kúdó xɔ sá nínɔ. Nɛ̌ midɛɛ mi ka ɖu xwe ɔ́ gbɔn égbé ǎ nɛ́? Xwe ɔ́ a? Má ɖɔ kpɛɖé nú we a? Ɖɔ wǔlí kpɛɖé ɖɔ ma ce. Ɖě un fɔ́n zǎnzǎn é ɔ́, gan 5 adaɖé wɛ un fɔ́n égbé. Bɔ é xo gan 6 kpo cɛ́jú 15 un ɖidó mosquée. Mosquée. Bó yi xa yɛhwe bó lɛ́ kɔ wá xwé gbe ɖo gan 6 dín cɛ́jú 15. Bó wá ɖo xó kpɛɖé kpɛɖé ɖɔ xá vǐ lɛ́ɛ ɖo xɔsá fínɛ́ bɔ yě bló tíi ɖé wá kléwún ɖo fínɛ́. Bá tó kpɔ́n énɛ́ hwɛ. Un sɔ́ ɖu zǎnzǎn nǔɖuɖu din é lín. Bɔ un to zin tíi énɛ́ dɛ́ bléwún hwɛ. Wá ɖɔ nú yě din ɔ́ ɖɔ ké mǐ ná sɔ́ nu bó ná yi dó gbe nú Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ mǐtɔn e hɛn mǐ káká bɔ mǐ blá nu ɔ́ nú azǎn 30 é. Bɔ mǐ ka ná yi ɔ́, mǐ lɛ́ kɔ wá xwé gbe wɛ, étɛ́ mǐ ná ɖu? Bɔ vǐ lɛ́ɛ ɖɔ lé ɲampilé. Ka ko tɛ́nkpɔ́n bɔ teví ɖé lɛ́ɛ ko ɖo xɔ sá ɖ'ayǐ. Fínɛ́ ɖ'ayǐ. Yě nɛ́. Bɔ mǐ yi dó gbe nú Mawu bó wá bó yi xa yɛhwe ɖo yíɖi mǐtɔn bó wá Maria Gbeta, má ɖɔ kpo Maria Gbeta fí wɛ nyɛ yi yíɖi ɖe. Mosquée Maria Gbeta tɔn nukɔntɔn fínɛ́ mǐ ɖe mǐ nɔ yi. Yɛ mǐ nɔ yi. Yě nɛ́. Tɔn mǐ yi ɖe bɔ mǐ cí kpó wá xwé gbe kpó teví ɔ́ ya tó jí. Bɔ mɛ bǐ, aditɔ́, adinɔ, adiví, mɛ bǐ ɖo lɛ̌lɛ́ dó adɔkpo sá kákáká bɔ teví ɔ́ bí. É bí. Bɔ è sɔ́ nyi to mɛ bó hɛn bó só bɔ é tɛ́ bó cí cikɔ mɛ. Machine ɔ́ ganjí, è sɔ́ hlɔ̌nhlɔ́n sa wɛ ǎ. Xwe yɛ mi mɔ hu gbɔ̌ ɖo xwe yɛ hwenu nɛ́. Ɖó ɖě ɔ́ mi hu é wɛ nyi kpó Aláji Hwalo kpó wá ɖu ɖo fínɛ́ bɔ é da ayihún ɖé ǎ. Mɛɖaxó gbɔ̌, mɛɖaxó da hwawe. Aláji Hwalo. Hǒ cí lɛ́ lo. Hǒ cí lɛ́ lo. Ayi nɔ flín nu. É nyɔ́, é nyɔ́ cɛ nú lɔ kpɔ́ gbogbo se a. Bɔ wá sɔ gbe kpowun ɔ́, è kán mɛtɔn mɛtɔn. Bó mlí dó adɔgo mɛ, adɔgo ɖo gbélúgbélú. Àbí. É mlɔ́ ayǐ nɔ kɛn ní adaɖé wɛ wá fɔ́n. Àbí. A ma sɔ́ ɖu nǔ mɔ̌ din ǎ, é lín hǔn ya nɛ́. É lín mɛ. É nyɔ́. Wíwé bɔ wǔ yá mi. Bɔ nɔ gbɛtanu tɔn tɛ mɔ gi yǎyá ná ɖu jí bó yi mlɔ́ ayǐ. Má yi mlɔ́ ayǐ. Bɔ sɔ ɔ́ mǐ ná lɛ́ fɔ́n d'é wú. É nyɔ́, hwɛ dó xwegbe nú yě mɛ e ɖo xwe ɖu wɛ lɛ́ɛ bónú ma já kɔ nú we ɖo fí. É nɔ, un gbɔn yɛ kan Radio Cotonou tɔn mɛ. Má gbɔ ɖɔ dó fɔngbe mɛ bó. Éo, ayɔgbe mɛ a ɖɔ dó. Ayɔgbe mɛ ba dó a ɖe a? To mo mú akókó yi ba yi fi kí gbogbo àwọn mùsùlùmí lórílẹ̀-èdè Benin pátápátá, mo fi ń kí wọn pé ẹ kú ewu ọdún o, ẹ kú ìyèdún o, pé Ọlọ́run ọba aláàánú ló jẹ́ kí a máa rọ́dún, ojú ọ máa rọ́dún. Sala nɔ xwegbe dó nú yɛ, sala nɔ zé daga xwegbe dó nú yɛ. Ọdọọdún a máa ríra o. Àmín. Dúndùn láti fi ṣètàmọ́dún o. Àmín, àmín, àmín. Ojú ò ní ti ẹnìkọ̀ọ̀kan o. Àmín, àmín. Àní ṣàṣetì. Àmín. Àwẹ̀ náà tá a wá gbà, Ọlọ́run gbà fún wa ní ìbàdà. Àmín. A ba níbi tó ti fẹ́ lérè. Àmín. Ọlọ́run ò ní dàlú wa ń gbà yà o. Àmín, àmín, àmín. Kò ní pé òun ọ̀ràn wa ń fẹ́. Àmín. Àṣẹ. Lọ gbà fún wa, lọ san wa lẹ́san láyé. Àmín. Lọ san wa lẹ́san ní kábàárì, ló ti san wa lẹ́san ní gbangba àlìkìyámà. Àmín, àmín, àmín. Bẹ́ẹ̀ náà lọ́wọ́n ti ṣe fún wa. Bẹ́ẹ̀ ni. Gbogbo ìtọ́lọ́hún jẹ́ kí a lè kọ́ra fún tẹ́lẹ̀ tá a sọ́ra fún. Ọlọ́run jẹ́ kí lẹ́yìn àwẹ̀ báyìí ká tún máa bá a lọ bẹ́ẹ̀. Àmín, àmín. Sàárọ̀. Oui. Nyare sɛ bi to aso pe gbogbo agɔra. Àbí? Fí a kpé ɖó ní aklɛ́ jɛ ní mɛ. É ka nylá ɖěbǔ ǎ. Ɔ̌ ɖi bǎ. Kàsí gígɛ. Roger Mɛgbéwu sín yɛ kan mɛ mǐ agbɔn bó yí jǒnɔ lěhunkɔtɔn, Alhaji Roger. Sín Klo, sín Klo. Allô. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chou, asi ma kataja kataja koro kpɛ ɖɔ nkú abɔ. Yɔmaku ɖíe ǎ é. Christine Yɔmaku. Nɛ̌ xyá ɔ́ ɖe gbɔn, ó ɖo ɖagba? Mɛ ce e có ma fɔ́n a? Un ko nɔ te kan nu bɔ Alhaji ó ɖu crédit ce bǐ, un dó gbe sɛ́ dó président Alhaji Pakafuku. Ée sise. Mo dó gbe sɛ́ dó mama ce ɖě ɖo xɔ sá ɖɔ é ní kú dó han. É nyɔ́, merci. Han tɔn ɖě nɔ víví n'i é tawun, han ɖě passé wá yi din ɔ́, Mawu gbɛ́ acɛ. Nyí ayɔnu ǎ mɛ, mɛ̌ ní ɖo han se wɛ, un ɖo gbádùn mɛ hwenu. Ó wá wá ɛ wá. Ó wá ɛ wá wá ɛ wá. Mawu ɖi wá mi sísɛ ɖo kpé dé ní Mawu saka. A kpé gbádùn wɛ. É yá cɛ ɖó gbɛ gbɔ sɛ a. Kɛsí gígɛ, kɛsí gɛgɛ. È nɔ ylɔ́ yɛ ɖɔ Ayɔwá o Dieudonné, Xɔgbónu Ajacɛ wɛ é ɖe lobo ɖɔ mɛ jí ɖé mì ɖo tó ɖó mǐ wɛ lobo kan ba mì kún ɖo kan mɔ ó. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́ jɛ́n o Raïssa Tamada xɔ ɔ́, é ɖɔ mɛ jí ɖé un dó gbe ná jǐ nɔ nú mi se a. Kú abɔ se a. Allô. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Má yí gbe nú we ɖɔ bébé chou ɖé vɔ́ kú abɔ. É xɛ zo. É kpa kpéŋkpé. É ya nɔ ya wɛ. Afanta ma ya. Allô, nɛ̌ kɔn ylɔ́ mi ɖɔ? Fítɛ́ mi ylɔ́ mi sín? Zinvi wɛ mi ɖe a? Éo. A só dɔn wɛ a? Ah bon? Nyɛ vɛ́ sín Gbanamɛ sóví jí. Mi dɛɛ ba tɛn ma yi, mi yi ma xí lɔ có ná mɔ só a ɖe mɛ. Fí mi a mɔ só ɖe te mɛ fí a nɛ. Zinvi e. A xyɔ o mɔ só a. O mɔ só Zinvi a. É nyɔ́, égbé ɔ́, mǐ ɖo xwe ɖu wɛ lobo ka ɖo nǎjinɔ Amlɔtɔ Neli sín jǒnɔ yí wɛ. É ka ɖe fí. Awe. Abe. Lɛ̌ flín nyǐkɔ towe mi. Sɛ́gán Aziza. Hwi lɔ ji han wɛ a? A sí mɛxó dó bo dó han ɖokpó nya nɛ. Ji han ɖokpó nú mì. Tá yɔ gbe mɛ. Ma dó gbe nú mama ce. Ma dó gbe nú Aziza gbígbé. Nǎjinɔ gbɛ nǔjinɔ, é ma dó yavi yavi a. Amɔ̌ Salanɔ lɛ́ɛ mi ka tɛ́nkpɔ́n tawun dɔn mɛ. Bó nɔ́ ba Aziza kpíkpé lɛ́ɛ sín dǒdónú, bó nɔ́ kplá wá dɔn nú mǐ lɛ́ɛ. É ka ná cɛ nú mi dandan. Mɔ̌ é ma ɖo akú lɔ jɛ gbé. É ná cɛ nú we, a gbɔn fí ɖé hun wǎ yi nya nɛ́. Awu tɛ́nkpɔ́n mɛ, mɛɖaxó Sɛ́gán. É ná cɛ nú we, bɔ mǐ ná kpɔ́n yɛkan tɔn bo yi dó gbe nú Ajěmina. Éyɛ́ ɔ́, Aláji nyǐkɔ tɔn din ɔ́, Aláji Ajéwuɖu. Ajéwuɖu. Aláji Ajéwuɖu sín ESL, ESL mɛnɔtɛn. Kú abɔ sí a. É ní dó gbe Wěkɔkpa mɛ. É ní dó gbe nú Aláji Wěkɔkpa mɛ Guillaume nú mì. Chef Katakla wu Achille, é sín yɛkan mɛ mǐ ná gbɔn yi jǒnɔ lěhunkɔtɔn ɖɔ ní kú abɔ sí. Allô? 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 Bonsoir. Bonsoir. Ẹ kú ló nù wá. Ɛ o, nǎjinɔ ce. Adɔhwannɔ ɖíe a yě. Mlá mi ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we ɖɔ sɛ́ ce. Mlá mi ɖo akɔ ce. Má yí gbe nú we dó yɛ̌yi mɛ. Mlá mi ɖo akɔ ce. Akɔ tɛ́ ka nú we? Òpómúléró. Majale kan. Ahɛn, bó mlá kɔ énɛ́ kpɛɖé nú mì. Òkpómlé ɖó Majale kan. Òkpó sín òmí lɛ. Ọmọ òṣọmọ yẹ. Òkúta jíjí. Òrùngbò jíjí má nɔ te ɖo fínɛ́ hwɛ̌. Abǐ. Nɛ̌ midɛɛ ɖésú ɔ́ ka nɔ nyí? È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Afɔnyɔ́ Olúwa Parfaite. Afɔnyɔ́? Olúwa Parfaite. Bɔ fítɛ́ mi ylɔ́ mi sín? Mi ylɔ́ mi sín Kode. Ko? Kode. Fítɛ́ kɔn nyí mɔ̌? Commune Ajowun tɔn mɛ. Ajowun, Ajowun wɛ mi ɖe. Mi ɖɔ mi ná kɛ nu dó nǎjinɔ Amlɔtɔ Nelly sín gbe mɛ. Un dó gbe nú nǎjinɔ. Ee, sisi ɛ, dó ayɔ gbe n'i. Un ɖo gbe yí nú yɛ. Nya ɖu ta bǐ amɔ̌. Ogbe tɔn ɖě un se gbadanu din é víví mì din, ma tɛ lɛ́ kpɔ́n ɖɔ é kpo ɖo gbɛ. Abǐ. Éhɔ́nmɛ din wɛ mǐ ɖɔ xó yi sɔ́ bó ɖɔ ɖɔ ní mǐ ná lɛ́n aziza nyɔ̌nu xóxó ɖě ɖo han ji gbe nɛ́ lɛ́ɛ. Mǐ ɖɔ Zulé tɔn sín mɛ. Mɛ̌ wɛ ɖo ta din? Zénab. Bɔ din éhɔ́nmɛ bló ayɔnu lɛ́ɛ sín xwe. Ayɔnu tɛ́ wɛ ɖo aga din? Bɔ mɛ ɖé ylɔ́ nyǐkɔ yětɔn, ma tɛ tunwun nyǐkɔ ɔ́ ganjí. Mɛ ɔ́ jlɛ́ káká han ɖě nukɔntɔn ɖě e ji ɔ́ wɛ mɛ ɔ́ dó jlɛ́ bɔ un ɖɔ nǎwe ɔ́ ka kpo ɖo gbɛ a? É fí. Sɛ́ nɔ é nɔ zé dó aga nú mì. Mɛ ɖokpó ɔ́ è lɛ́ vɔ́ zé dó aga gbadanu din. É víví nú mì din. Sɛ́ nɔ nyɛ jǎ fla dó azɔ̌ wú ǎ nya nɛ́. Ná má gɔ Xɔgbónu gbe lɔ dó ná yě ɖɔ Jǐxwéyɛxwe gbɛnɔ ɖě dá olɔ̌n kpó ayǐgba kpó. Ɖě dá yě wá gbɛ mɛ bó nyɔ́ nǔ e byɔ́ dó yě jí, yě ɖó ayǐhɔ́n gbɛ jí. Ganjí. É ná ná yě kanmɛ syɛ́nsyɛ́n. Níṣɛ. É ná dó xúxúxúxú jí ná yě. Níṣɛ. Wú ɔ́, è nɔ dó sókpá gǎnkpá yětɔn lɛ́ɛ dó mɛ kpó. Gǎn é ná dó lanmɛ ná yě. Àmín, àmín, àmín. Níṣɛ, níṣɛ. Níṣɛ. É ná wa azɔ̌ ɔ́ to afɔ́nnu káká zǎn ná. Àmín, àmín. Àmín to nyí Jesu tɔn mɛ. É ná cɛ nú we. Mɛɖaxó André Tɔsúkpɛ, éyɛ́ ɖɔ mɛ jlé Akpákpá wɛ émí ɖe lobo tó xɔ mǐ wɛ. Akɔyi súnnu ɖokpó wá. É kpódó nǎjinɔ Sandrine Fáɖote kpán ɖɔ lé mì ɖo tó xɔ mǐ wɛ mɔ̌hunkɔtɔn. Kú abɔ se a? Allô? Bonsoir, Sarana. Bonsoir. Nɛ̌ mi ɖe gbɔn? Ɛ ká lɛ́ o, ayɔgbe dó wɛ un ɖe fí égbé. Ɛ ká lɛ́. Mɛ ɖě má se ayɔgbe lɛ́ɛ, mǐ ká ɖó gǔdo ɖé mɛ. Abǐ. Nɛ̌ mi Alájí ɖě tɛ́ hwɛ gbɔn nyí nya nɛ́? Ayatɔ́ví ganmɛ mɛ nyɛ. Ahɛn. Akɔtɔ, nyǐkɔ towe nɛ̌ kɔn nyí? È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Responsable, alias Namɛ Mavɔdɔkun. Ayatɔ́ nukún cinkan, kú abɔ. Fítɛ́ a ylɔ́ mì sín? Fí a ylɔ́ mì sín? Ylɔ́ mi sín Akpákpá, mi ɖɔ mɔ̌. Mi dɔn bɔ mi ɖe a? Mi ɖɔ mi ná kɛ nu dó nǔ wa ce mɛ. Nǎjinɔ Amlɔtɔ Nelly sín jǒnɔ yɛ mi ɖe. Nǔgbó wɛ, ɖě un se gbe tɔn gbadanu din ɔ́, mǐ yɛ kú ami sín agbaza mɛ. Ɖó un ko se gbe tɔn din ɔ́, azǎn ɔ́ jɛ dó. Bɔ un ka se han ɔ́, han tɔn ɖě nɔ víví ná mì ɔ́ jí wɛ mi lɛ́ vɔ́ bɛ́ sín. Ká yɔ gbɛ ǎ mɛ, mɛ̌ ní ɖɔ hǔn ɔ́ ɖo tɔ́ wɛ ɔ́, un nɔ ɖo wǔ dán wɛ ɖokpó ɖokpó. Bɔ nyɛ tɛ tunwun ɖɔ lé nǔ e jɔ ɖo hwe énɛ́ nu éyɛ́ ɖésú ɖo mɛ lɛ́ɛ mɛ ǎ. É ɖ'é mɛ. É ɖɔ xó gbadanu din ɔ́, agbaza ce slɔ́ fún. Bɔ ná xo ɖɛ n'i ɖɔ que Mawu ɖě nɔ dó kanmɛ syɛ́n ná étɔnnɔ lɛ́ɛ, bó nyí dotóo dotóo lɛ́ɛ tɔn ɔ́, ná jlá agbaza mɛ ɖó n'i. Àmín, àmín, àmín. É ná hɛn Benɛ́ to ɔ́ kpódó mǐ kpó káká yi jɛ fí e bǒ ma ná ɖi gbě mǐtɔn ɖe ǎ. Àmín. Wú wɛ gbɛjitɔ́ ná nyí étɔn jɛ. Àmín. Mɛ e sɔ́ hun radio xwé ɔ́ ɖésú ɔ́, Mawu ná ná ɛ dídɔ́ ɖagbe mɛ ɔ́ sɔ gbɛɖiɖa sín kɔ́ dó. Àmín, àmín, àmín. Àṣẹ. È mɛ bǐ ná hɛn Benɛ́ to ɔ́ hɛn mǐ jɛ. Àṣẹ. Fí e bǒ ma ná ɖi gbě mǐtɔn ɖe, xɛsi ma ná ɖi mǐ ɖo to ɔ́ mɛ ɖó ǎ, mɛ bǐ ná nɔ kpɔ́ jɛ ná yi hwe énɛ́ ɔ́ mɛ. É nyɔ́, é ná cɛ nú xɔ gbɔ se a. Nya élɔ́ jɛ́n nyí mɛ gǔdo gúdo tɔn e mǐ yi yɛ gbadanu din mɛ ɖó. Síví dɔvɔnu lɛ́ɛ, fí e mi yí akɔtɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ jɛ é ɔ́, é kpé mɔ̌, ganxó. Ganxó bɔ mǎ dó gbe nú nya ce e nɔ nyí Túlási Morɛ́le é ɔ́, é ɔ́ Zogbajɛ́, Káláví Zogbajɛ́ wɛ é ɖe, bó ɖɔ lé mǐ dó gbe nú hansinɔ nú émí, bɔ mǐ dó gbe nú mɛɖaxó Michel Rista. Michel Rista sín Fíjlósɛ́, CG Fí e nyɔ́ sín akpá fínɛ́. Mǐ dó gbe n'i bó ɖɔ ní kú dó Place Beauté sín zone mɛ nɛ́. Bó ka lɛ́ gbɔn yɛ kan mɛ, bó yi dó gbe nú nǎjinɔ e nɔ nyí Alaye Risikatɛ sín Káláví Zopa. Hǔn nǔwa mǐtɔn ɔ́, é dó kɔ do bǐ bɔ mǐ ná yi akpáxwé e nɔ ylɔ́ ɖɔ Gbojlaka é ɔ́. Sátán nyí Gbojlaka. Mǐ ná ɖɔ nǎjinɔ ní cí te ǎ mɛ ɖó afɔ tɔn ɔ́. Salanu ví lɛ́ɛ, mi nú ma yi ɖu Gbojlaka kpɛɖé bónú má ɖu we káká lo sɔ́ kɔ ce sɔ́ sɔ́ do lě nya nɛ́. Égbé tɔn ɔ́ ka ɖa wɛ lɔ mɛ. Bada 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 kuli. È nɔ ɖɔ asá dandan gbo jlaka, asá nɔ ɖo gǔdo fɔ wá dó wɛ. Ɔ ɖabɔ ná ɖɔ nú mi ɖe mɛ. Ɔ ɖabɔ. Mɛ wa Davi, é wɛ nɔ yí wǎn han élɔ́ tawun bo ɖɔ mɛ. É wɛ nyí Alhaji, mɔ ná cɔ wɛ nɔ nyí a. Alhaji Asɛna ɔ́. Gɛzi kí gɛ. Vɔ xwe gla. Kí kí gɛ. Éyɛ́ ɖɔ États-Unis mi xwe ɔ́ ɖu syɛ́n ná dó xwe gbe n'i. Acɛ n'i. Kpódó papa Clarisse sín papa ɔ́ kpó. Mɛɖaxó Robert vɔ xwe gla. Yědɛɛ xwe ɖu wɛ. Mi kúdó xwe se a? Sla nɔ gǔdo fɔ ná dó wɛ. Énɛ́. Oye ke. Yo gogo gban xwé ɔ́ kpé ya. A to mɛ e han élɔ́ víví ná ya. Papa ce Raoul Bada. É ɖɔ lé Xɔgbónu ja cɛ mi ɖe kplá bɛ tɛ mɛ. Papa Vanessa. Énɛ́ la. Bɔ mǐ yi Ajacɛ tlɔlɔ. Ajacɛ. Ajasa olóye. Ná sɔ́ han élɔ́ ɖó te nú Fakafuku. Tóyin ɖě tɛ́ ɖɔ é ka ɖe? Sɛ́dá-mi ɖɔ ɖe a? Yovo yovo. Yovo yovo, Sɛ́dá-mi. Mama Tóyin. É wɛ, énɛ́ la. Nɛ̌ wɛ a ɖu xwe ɔ́ gbɔn, é ka ná ví dɔ̌n ya nɛ́? Agǔn e, agǔn e dǒ ɖu ná kabí un tɛ́. Mama Tóyin. Énɛ́. Alhaji Jɔbu. Ajasa. Alhaji Atrokpo ná dó gbe nú mɛ. Atrokpo. Mɛ Atrokpo. Alhaji Nuka. É ní dó gbe Alhaja Opis nú mì. Éyɔ́ mǐ ná ylɔ́ ɖɔ Suru kpowun. Suru. Alhaja Suru. É ɖɔ nyi dó xwe gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ bǐ ɖɔ sla nɔ kú. Ebi ma xwe ɔ́ ɖu wɛ a jí. Mɛ lɛ́ɛ kpó mama Tóyin ɔ́ kú dó mɛ. Tóyin lɛ́ɛ wá. Alhaji Alberiko. Ní dó gbe nú Alhaja Sylvie nú mì. DS. DS. Mi kú dó xwe xwé mitɔn lɛ́ɛ kpé. Cordonnerie Saint-Paul Akpakpa. Mi ɖó ɖagbe ya e. Yeke. Ta ló dàbí rẹ, Olúwa? Bàbá mi rẹ o. Sálánɔ. Ta ló dàbí rẹ nínú gbogbo alágbára? Adéwálé Edson. Alágbára. Dàbí rẹ, Olúwa. Dàbí rẹ. Mi ma dagbe fún mi tɔlɛ kpe ya. Ta ló dàbí rẹ o? Sálánɔ. Nínú gbogbo. Madame validé. Judith. Alada, Judith. Adéwálé Edson. Gas Beauty. National Queen ọmọ Kamel. Alájà Kalima Sali. Kalima Kagbɔtenu. Sígbà yìí kàn. Ẹ lọ mi ò tójú mẹ. Kalima. Abi. Saka. Ça se passe sur la 94.3. Radio Cotonou. Gana, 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 gana. Sa nɔ nɔ xwé ná yi wɛ nɛ́. Sa nɔ xwé xwé tɔn xwé nɛ́. É ná yi ma ta tɔn kpɛɖé. É ɖe Alhaji Pascal. Alhaji Ahɔwu. Cɔcɔ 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 cɔ. Mi tɛ nɔ ɖu. Bɛɛ ná ko mɛ. Mi tɛ nɔ ɖu. Sakla. Mi tɛ nɔ. Mo xo wa ɖe amɛ. Ese. Ene. Oxa. Oxo. Ene. Alo ayɔ lɛ gbɛdu mɛ. E bɔ jɛ tɛnɛ. E bɔ jɛ tɛnɛ. E bɔ jɛ tɛnɛ. Ti kɔ kpɔn wɛ e tɛn jɛ wɛ ya. Godo. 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 Wɛwɛ ná nɔ. Wɛwɛ ná nɔ. Bó ná mɛ fún wɛ yɔ. E na wa mɛ ní a nɔ mɛ. Nínú xó ná wa mɛ kpo. Ene. Àwa mɛ ná nɔ bó ná ba sí yɛyɛ. Ene. Ìwọ ló yẹ láti gbà. Nyi wɛ ɖo kanlakplé ba zé dó aga wɛ, ayi mɔ̌ gbɛɖótɔ́ wɛ aga ná zé dó nú mi. Ayi huhu gbɛɖótɔ́ wɛ ná zé dó aga bɔ da acɔ́ jí cici mɛ dada lɛ́ɛ kpɛn wɛ dó ɖɛgbe mɔ̌hunkɔtɔn mi jǐ sín 2015 káká wá jɛ égbé. Mi dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn e nɔ tó jí bɔ gan élɔ́ ɖo xixo wɛ lɛ́ɛ. Mi ná ɖɔ nú nǎjínɔ ɖɔ jí nǔ wa ɔ́ é ɖe mi wó fúfónú wá din ɖɔ mi ɖó xó ɖé bó ná ɖɔ nú toví tosi bó ná sú ta nú wa ɔ́, nǔtɛ́ mi ka wɛ mi ná ɖɔ? Nǎ lɛ́ vɔ́ dó xwegbe nú toví tosi Beninois lɛ́ɛ bǐ sésé, alájɛ alájà. Nǎ dó gbe nú mɛ bǐ. Tlala yě mɛ e ɖo tɔkpá é, alájà ce ɖo tɔkpá lɛ́ɛ. Mǎmá e nɔ sa nǔ ɖo tɔkpá énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ bǐ sésé wɛ mǐ dó gbe ná. Mi dó gbe nú yě dó ayɔgbe ayɔgbe mɛ. Tlala yě mɛ nɔ sa avɔ tɔkpá lɛ́ɛ é. Mò ń kí gbogbo ẹ̀yin tí ń taṣọ ní tɔkpá, ẹ kú ewu ọdún, ẹ̀mí á ṣọ̀pọ̀, ẹ̀mí tó rí eléyìí tẹ́ ẹ gbàwẹ̀ tẹ́ ẹ làájá yóò tún tọ́jú yín títí di àsìkò míì lágbára Ọlọ́run. Lẹ́yìn àwẹ̀ yìí, àtàjèrè, Olúwa á máa bùkún yín, lílọ yín, bíbọ̀ yín, Elédùmarè á máa bùkún yín, tọmọtọmọ, tọkọtọkọ, ẹ ní rí nǹkan tó jù yín lọ. Mo sì kí gbogbo ọmọ Benin pátápátá wípé kí wọ́n kú iṣẹ́ Olúwa torí wọ́n ń gbàdúrà fún mi. Tí ò bá síbẹ̀, mi ì tún ní sí láyé. Nítorí náà, ẹ tún máa gbàdúrà fún mi fún mi. Ẹ tún máa gbàdúrà fún mi kí ilé iṣẹ́ Atropo yìí kó lọ iwájú, gbogbo àwọn ẹni tó ń ṣiṣẹ́ nú ẹ̀, kí lọ síwájú eré rere kó jẹ́ tiwọn, káwa náà ká lè jayé ẹ̀ lágbára Ọlọ́run. A tún pàdé nígbà míì. Zedaka lo, Zedaka kó sra nɔ lɛ kpɔ lo. Owó fi lɛ lo. Ẹ̀yin èjìrẹ́, mo kí yín gan. Inú mi tẹ̀ dùn torí ibi táyọ̀ máa ń gbé, ibẹ̀ lèmi máa ń fẹ́. Ẹ mọ ayọ̀, ẹ gbọ́ gan, ẹ ṣe gan bí eégún. Ẹ ní la, ẹ mi ṣe gan, ẹ mi ṣe gan. Ọlọ́run á tún fún yín lágbára sí. Ayọ̀ àtàláfíà la fi máa pàdé ra wa. títí lọ láéláé. Ẹ kú iṣẹ́. Mo kí yín púpọ̀. Àmín. É nyɔ́, Daá Trokpo Kɔsí Vincent sín yɛkan mɛ mǐ ná kpɔ́n lo ná sú ta nú nǔwiwa élɔ́. Ta nú nǔwiwa lěhunkɔtɔn ɖɔ mi ɖɔ mɛ jí ɖé. Nǔwiwa mǐtɔn égbé tɔn, ayɔnu ɔ́, é ji ya xó mɔ̌ có kpa ɖǔ ǎ mɛ. Sla nɔ ylɔ́ mɔ̌ ná yi kpa ɖǔ ǎ. Hwenɔ xɔ ayɛ có nɔ kpa amizɛ́n. Sla nɔ. Amizɛ́n ná gbá mǐ ɖe mɔ̌ din ɖɔ nú mi ɖɔ jí nǔwiwa mǐtɔn égbé tɔn mǐ ná ko jɛ ko ta ɖé kɔn. Amlɔtɔ Leli é sín jǒnɔ wɛ mǐ ní yí nú mi. Bɔ é xo han tɔn víví lɛ́ɛ nú mi bɔ mi se gbe tɔn ɖo fí. Malín malín mɛ mǐ ná lɛ́ lɛ́ kɔ wá bó ná yí jǒnɔ tɔn. Émission e mǐ bló mɔ̌ tomɛ wɛ a, mi ná mɔ ɛ bɔ mǐ ná lɛ́ sɔ́ dó mi jí bó ná lɛ́ vɔ́ tá zogbɛ́n dó nǔwiwa e ɖ'é jí, wǔvɛ́ e se wɛ è ɖe ɖo han ɔ́ sín ali nu é jí titewungbe nú mi hweɖévonu. Dó gbe nú mi mɛ e nɔ tó jí sín bǐbɛ́mɛ wá vɔnu lɛ́ɛ é. Oo, nya ce, Agbangba Natana e nyí Seku ví sín axɔ́sú wɛ mǐ yí jǒnɔ tɔn ɖo fí bɔ é kɛ nu dó nubláblá xó ɖó nú mǐ, azɔn e hɛn ná jɛ ɖo nubláblá sín gǔdo mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, é kɛ nu dó mǐ ǎ dó gbe tɔn nu, éyɛ́ ɖɔ nú mǐ ɖɔ jí ɖé. Nǔwiwa mǐtɔn égbé tɔn ɔ́, xó nɔ vɔ ɖo commissariat, sla nɔ, mǐ ná mlá kan bó ná hun PV ɖěvo nú mi. PV ɖěvo wɛ mǐ ná hun, mɔ̌ jɛ́n è ko ɖɔ connexion kún vɔ ɖo, akwɛ́ kún vɔ ɖo banque ó, connexion sla nɔ tɔn é jɛ aɖawun jí bǐ. Mɔ̌ jɛ́n azɔ̌ kún nɔ vɔ ɖo é nyí amǐsaxwé ǎ. Ayǐ ɖo hǔnhɔ́n, mǐ ná lɛ́ hun chantier ɖěvo nú mi. È nɔ ɖɔ yɛhwexó lo nɔ yí akwɛ́ ǎ. Jezu ní dó nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, bónú ɖɔ jí lé mi mɛ nɔ xwé gbe ɖótó mǐ é, radio Cotonou wɛ a, éo, radio Tato wɛ midɛɛ mi ɖótó mǐ sín jí ɔ́, mǐ dó gbe nú mi bɔ Zědaga. È ko ɖɔ jí lé è kún è ná alɔ dó sú gudrɔn. Jɔbɔ Cikpɛ, Jɔbɔ Cikpɛ wɛ hɛn caméra nú mi ɖo fínɛ́, Sakla Blɛzɔ é wɛ nɔ mɔ jí tɔn. Mama, mi ná ɖɔ nú ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí lé sla nɔ nǔwiwa Zědaga tɔn égbé tɔn lɛ́ɛ é fó, mi ɖɔ mɔ̌ dó ayɔ gbe mɛ. Lé azǎn tántɔn gbe ɔ́ mǐ ná kpé nǔwiwa lɛ́ɛ bó kɔn. É ná cɛ ɖokpó ɖokpó, Zědaga. Zědaga. Akínslanɔ àti Zédaga, ń pé ẹ ṣé púpọ̀. Ohun tá a ṣe lénìí, kì í ṣe fúnkú, kì í ṣe fárùn, àmọ́ ó dúró bẹ́ẹ̀. Ó dìgbà. Jɛ tɔn bó ná nɔ tínmɛ mi bɔ mǐ ná tunwun xókwín e ɖo han ɖokpó ɖokpó mɛ é bɔ mi. Zědaga, mi nú ma.